Chers Guinéens, chers compatriotes, paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Lan salmina on lanndo si tawii ɗon e jam nokku kala ko woni ɗon e ka jooɗorɗon onon e wondiiɓe mon e njaatigiiɓe mon e musiɓɓe mon. Hara yaafoto fota e hanki haa hannde. Toujours ɗo yi'ude lan en retard. Hara lan anndi buy no lannditaade ko no waɗi. Bon, saaji ɗin no sanza, contretemps ji ɗin, des fois aussi avec mes activités. Hara lan hiro fof, lanndo si tawi fof no e jam. Ɗo waawi sendutude vidéo on haa hewta, ɓe waawaali hewtude ɓen. Salminen biro men Hajja Binta Ba, lanndoɗen ɓe si tawi ɓe jam, kamɓe ɓe ngureeji maɓɓe. E wondaaɓe fow, nokku kala ka wontirɗon e oo saa'i ɗoo. No anndirɗon non, fewndo ɗoo nii, communicant ɓe CNRD ɓen, de Fakoser haa des artistes qui s'acharnent contre Cellou Dalein en disant les communicants de Cellou Dalein, les communicants de Cellou Dalein. Ça fait pitié de voir des jeunes sans motif, sans objectif, sans qualité, parce que celui qui se tape des poitrines savent qu'il connaît rien. Dans cette vidéo, je le précise enfin, là où vous dites que vous n'êtes pas plus que Guinéens que nous, et nous sommes nous, nous sommes Guinéens plus que vous, enfin. Alors, Singleton, j'ai vu les gens qui essaient de le défendre. Au lieu de défendre Singleton sur les réseaux sociaux, allez dire à Singleton de faire un concert à Conakry. C'est là-bas que vous allez comprendre qui sont les plus forts dans ce pays. Je rappelle l'année surpassée. Takana Zion a essayé de prendre le stade de Nongo. Tout le monde connaît de quoi je parle. Nous, on ne parle pas beaucoup, mais le monopole de la Guinée, c'est nous qui le détient. Alors, toute personne qui le contredit, il n'a qu'à essayer de faire. Il va lire l'air. Je rappelle une histoire qui était faite dans l'année passée. Takana Zion, omo yoton, o wanno concert ka stade Nongo. O waɗi entrée 25 000, de 19 heures à 23 heures. Hay yimɓe 10 naataali. Il y a les vidéos, hein. Après, ils ont annoncé un concert gratuit. Si mi fena e lande Sam Sipita. Oh, et on a les images. Voilà, et c'est pour vous dire que il faut que jama on faama réalité ji leydi ndin e faaminɓe no wonani e Dumbuya ɓen. Enfin, chers Guinéens, ko fii on ɗum exact. Alvin Barry. Ce gars-là, ce qu'il me plaît, ce n'est pas un diaspora qui va au parking, qui regarde des vidéos des influenceurs et puis il prend des nouvelles. C'est un créateur, enfin. C'est ça, moi, que j'aime, c'est lui. Alvin Barry, il n'est pas un garçon princesse qui va au parking de l'États-Unis ou Paris ou Belgique, là, qui s'assoit à côté de là-bas et puis voilà, il fait une vidéo de bourse. Alvin Barry, lui, il se bat. Il peut se déplacer à Paris, à Monaco. Hein? Il va là-bas, il fait son affaire. Voilà quoi. Donc, mais Guinéenjo on mo mari ko wiyetee ko complexe. Faami, si tagaaɗo non tagaama tawi ko komoyaagal ngal hikki yeeso, haray ko ɗum waɗata si leydi Lagine ndin no wa'a nii. Ko ɗum ɓe waɗi, ɓe wi'i si komo yiɗii ma o yangete, si komo yiɗii ma o tilfete, si komo yiɗii ma o fawete albalawu. Ɗon anndi o maninka ko watti hoore mum fof fulɓe faamondirta. Ko ɗum min ɓe weltala. Enfin, si tagaaɗo tun tagaama, so fuɗɗike décompose day, si ko o fuuri a yi'ay problème makko on. Enfin, Alvin Barry, ko woni kon progressude telen France ton. Hay si tawi welataama, alaa hannde mo faalaaka ɓattaade Cristiano Ronaldo. Mi buy no addana lan vidéo ji, no inna voilà, il était là, il était arrêté ici 5 heures de temps, 3 heures de temps. Onon on ronku yaltude hay France 24. Hay TV5 Monde o ronku yaltude. N'est-ce pas? Hay nokku e aduna goɗɗo anndaa on, o meeɗaa yaltude e télé. Vous comprenez? Kanko au moins, no waawi warrude o, no waawi warrude. Woni o dariba, woni o seppuba, woni kala no woniri. Kanko au moins, o heɓii waawugol ka cerveau makko. Immagol, hay si tawi, nagoy mo kala yiyata Cristiano Ronaldo. Hay e événement. Har ko yigol e événement. A wata mo yiide. Na mo kala yiyata mo. Ko njelo yayɗo stade jiyaali mo. Donc, rappelez-vous, quand même, les gars, même si vous l'aimez pas, quand même, parce que na forcé ya yiɗu goɗɗo, parce que jamais Guinéen no yiɗa. Hay sa gaynata, si ɗa faala gaynude, walla ɗa faala nandintinnagol e gaynayɓe ɓen, n'est-ce pas? E ɓe wataama wallude quoi, parce que ɓe yiɗa hoore maɓɓe. Hande si ɗa faala wawde wa Cristiano Ronaldo, ko Cristiano Ronaldo wata kon ko ɗum jokkata. Je vois des gens qui prennent des commentaires. Onon sikkude onon e Cristiano Ronaldo ko nene gooto ne? Ma hara ko onon e Cristiano Ronaldo heɓida. C'est-à-dire, a yi'ay Guinéen oy no faamina, no anndi goɗɗum, hara beppe ñaari annda sina fenaande. Hara si, hara ko weeti no jooɗi, no naati, no ndaara filmuuji Netflix, no ndaara actualitéji Info Sport, hara ɓe waawa, c'est-à-dire, si mi façon, quand je vois vos façons de faire là, n'est-ce pas? Et je connais que vous connaissez rien, rien absolument, rien quoi. C'est-à-dire tête vide. A yi'ay ɓe ɗo ɓe nama, non, nous sommes des universitaires. Des universitaires qui ne peuvent même pas devenir chef de quartier. Des universitaires qui ne peuvent même pas devenir chef secteur. Des universitaires qui ne peuvent même pas enseigner dans leur propre pays. Hein? Des universitaires qui décident de faire la clandestin. Moi, je me demande, un gars qui fait 20 ans de l'école ou qui fait 24 ans de l'école, hein, tu finiras par faire des clandestins. Mais moi, je me demande, mon frère, qu'on est à venir, moi. Et là, tu vas ailleurs, tu fais de la mamaya, tu vois. Donc, moi, Alvin Barry, je te respecte, je te supporte, je te soutiens. Django, Django. Django, Django, si no saati e yiidugol e Obama walla Donald Trump, no gasa hara ko an. Billahi wallahi tallahi. Parce que au moins an, tu progresses quand même. Ɗe yiide ɗo hay Fulɓe Fuuta, wonɓe ɓaawo opposant jo wonɗo Amérique ɗo, opposant jo debbo on, on voit ça, même si on commente pas, parce que no woodi yimɓe, menen sa faamini ka Américain, hara ka Guinéen, hara ka Pulum Fuuta, men darti tun men fanka. Parce que ko ɓaleejo woni ɓaleejo, o wonta portojo, yo avocat noir. Kono meɗen suti wakkilaare mon nden, ko honno ɓe innata opposant jo debbo on. On voit tout ça. Moi, on vous apprécie. On vous oublie pas. Tagaɗo, il faut te créer. Faut jamais attendre. Faut jamais attendre. Ne compte sur personne. Vous voyez Paykou Sare que vous voyez devant vous là. Wonno ɗo yimɓe en 2019, 2020. Ɓe innani wo min ko mi salteejo, mi gosotaako. E kaka buuseeji mi woni, je reconnais que je suis un fils de pauvre. Mais moi, je suis pas un pauvre matérialiste, hein. Je suis pas un pauvre qu'on vend. Moi, j'ai pas un grand ici, hein. Je respecte toute personne qui vient sur ma page. Fii hannde a acci argol ka page an ɗo, hatta Paykou Sare continue a live mum. Parce que ce que je fais dans ma tête, ko mi waɗi ko hoore an kon, tawa ɗo, tawaɗa ɗo ba, a tawaaka ɗo ba, hatta Paykou Sare waɗa golle mum ɗen. C'est ça ma philosophie. Soit tu es présent ou tu es absent, moi je sais que ce qui se trouve dans ma tête, je vais livrer ça. Et je vous demande de partager cette vidéo au maximum possible, parce que en Guinée, hay gooto waawataa wi'ude ko ɗum ɗo imposata Paykou Sare. Tu vois. Alors, on revient à nos sujets. On va revenir sur Alvin Barry, qui a rencontré aujourd'hui quand même Cristiano Ronaldo. Sa, si tawnu nun ko soosoojo wanno ɗum ɗo, walla maninkaajo, harayno hannde ɓe sooƴa ɗo e men, en heɓataano ko ɓutta. Donc, min ko mi innata mo kala no wayi wa hoore mum. Mo kala kadi, kono way ɗon ko non kadi piiji mum ɗi wa'ata. Bien. Haray ɓe communicantɓe CNRD. Moi, je vous demande une question. Kono waɗi onon, on waawataa hollude ko Mamadi Doumbouya golli kon depuis 3 ans? Pourquoi vous ne pouvez pas montrer ça? Ɗum ko un. Deux, ko honɗum Cellou Dalein waɗi on haa tawata onon on waawataa wowlude, on wowlaali innde Cellou Dalein? Trois, ko honɗun annduɗon e Cellou Dalein avec des preuves ko wowlo? Honɗun annduɗon? Et nous là, tout ce qu'on dit sur Doumbouya, nous on a des preuves. Personne ne peut dévier cela. Tout ce, moi, Damaro, Tidja la puissance, toutes les personnes qui communiquent là, aucun influenceur, c'est-à-dire, vous avez même pas des influenceurs. Là, déjà, je parle pas. Parce que toutes les personnes qui communiquent au nom de Mamadi Doumbouya là, il peut même pas avoir 200 000 vues. Il peut pas. Sauf qu'il passe sur notre page. Personne parmi eux. Hein, je rappelle, même leurs artistes là, qui chantent là, il peut pas avoir 200 000 vues. Il peut pas. Allez taper sur leur chaîne YouTube. Même moi qui fais des trucs là, je peux avoir 300 000 jusqu'à 400 000. Mais elle là, il peut pas. Il peut pas, hein. Il peut pas. Alors, c'est soit qu'ils disent, je les rappelle en ordre, vous ne pouvez pas. Parce que dans ce cas, on waawata, et vous serez déçus comme vous êtes déçus au sein de CNRD, et vous serez déçus comme vous êtes déçus à travers Alpha Condé. Alors, ce que je vous dis, personne, aucun Guinéen, aucun Guinéen ne connaît Cellou Dalein de quoi lui dire. Rien absolument si na fenande. Hakkunde e Allah. Billahi wallahi tallahi, c'est des plaisantins. C'est des plaisantins tout simplement. Qui ne savent rien, qui n'ont aucun objectif, qui n'ont même pas de relation d'être un préfet, ni sous-préfet. Parce que toute personne importante qui était au moment en Guinée, mo Doumbouya ndaari tawi oɗo ko important, o nomi on tigi. Il a récupéré la personne, l'a nommé ministre. Quand vous prenez Mandia Sidibé, aujourd'hui le directeur, quand vous prenez Tata Kourou, parce que c'est des hommes quand même qu'on peut parler, hein, n'est-ce pas? Parce que l'histoire retiendra. Andi ɓe wi luukoowo on hay o yahi haa ka aljanna, Allah yaltinay mo ton fii yo luuku. Gaynayɓe ɓen fop, Mamadi Doumbouya récupéré ɓen ɗon tun o nomi ɓe. Prenez Tata Kourou, prenez Mandia Sidibé. Mais les gens qui étaient en Guinée là, qui couraient derrière Mamadi Doumbouya là, même être préfet, ils n'ont pas gagné. Mais aujourd'hui, pour dire que je défends Doumbouya, c'est très simple pour eux, hein, parce qu'ils le savent bien qu'il peut même pas devenir directeur d'une école ou une préfecture. Dans ce pays-là, quand on se parle, beaucoup vont se taire, hein. Beaucoup vont se taire parce qu'on se connaît. No woodi ɗo, no woodi ɓe tappanton ɓernde innon ko on yimɓe. Mais menen si men wowli fii mon, on uddoto koy, parce qu'on vous connaît. On connaît votre capacité. Donc, Doumbouya hari alaa ɲamakalaaɓe, enfin, luukayɓe fii makko. Mais ces gens-là, ils n'ont pas de projet sauf pour parler de Cellou Dalein et ses militants. Sinon, hande sa yi Singleton no inna wo ko militant ɓe Cellou Dalein woni mo yennude. Est-ce que Damaro c'est un militant de Cellou Dalein? Est-ce que Benotto c'est un militant de Cellou Dalein? Mais quand vous regardez ces ethnos-là, quand vous les regardez, tu vas le savoir. Ko ɗum woni kadi ko halda fotta yeeso Guinéenɓe ɓen. FC boycott est activé. Toute personne qui essaie de soutenir Mamadi Doumbouya, la personne sera déculottée. Ça, c'est clair. A alaa on choix. A wata kadi wiide goɗɗo déculottatama. Ça, c'est clair. Quelle que soit ta parole, parce que o wata hulɓinde hay gooto. D'ailleurs, andi ko mbo hulɓinta goɗɗo ko marɗo dignité, ma neɗɗo mo meeɗa change camp. Kon ɗon tu waawi ɗum. Kon ɗon tu waata yiide goɗɗo, min na waɗirni walla ko mi digne. Toute personne qui change de camp, c'est un démagogue. C'est un menteur. Parce que hay ka diina ɓe nari ya iw ka diina islam naata chrétien yaagal. Sina ɗum ka oƴƴeteeɗo. Yimɓe ɓe ala religion. Faut qu'on se respecte dans ce pays-là. Sinon, on va vous déculotter. Comme woni Mamadi Doumbouya. Les gens qui se tapent poitrine là. Honde tuma annduɗon Mamadi Doumbouya? Vous le connaissez quand? Vous connaissez Mamadi Doumbouya avant? Et si vous nous parlez de Mamadi Doumbouya, nous, c'est à travers nous que vous avez découvert Mamadi Doumbouya. Parmi vous là, qui peut poster une photo avec Mamadi Doumbouya dans l'année 2015-2016? Parmi vous là, qui parle là. Hombo e mon waawi? Hay gooto. Ko fenaande tun jokkuɗon parce que vous êtes des opportunistes qui n'ont pas de projet. Et vous êtes incapables, Mamadi Doumbouya le savent, hein? Mamadi Doumbouya no andi c'est des personnes incapables qui veulent, c'est-à-dire, c'est des opportunistes publics que tous les Guinéens connaissent. Parce que la Guinée alaa confiance e maɓɓe. La Guinée alaa confiance e mon, onon wonɓe hoolaade innde Mamadi Doumbouya hen. Personne n'a confiance de vous. Hannde leader jo politique hoolaaki on. Hay Mamadi Doumbouya mo wonɗo luukude ɓaawo mum on, il n'a pas confiance en vous. Il n'a pas confiance en vous, hein. Ça, je vous rappelle ça. Mais l'avenir de ce pays-là nous dira les vraies histoires et les vrais hommes. Parce que toute personne qui se croit intelligent, je te dis que tu seras tellement tabassé dans ce pays-là. Et vous nous avez, vous êtes pas homme. He, awa jooɗe habbo ɗon histoire nani. Mamadi Doumbouya, toi-même, tu vas voir un nouveau film là. Je te dis, ce qui est important là, au Palais Mohamed V là, activez vos Netflix parce que vous allez voir les vrais hommes. Menen koy blogueur, koy, c'est-à-dire vous êtes même pas blogueur. Parce que ce qu'on dit blogueur, c'est des personnes reconnues par la nation guinéenne. Et moi, Païkou Saré, j'ai plus que 500 000 abonnés ici. Regardez, hein. Regardez. Et je n'ai pas une seule page. Plus que, c'est-à-dire, bientôt 600 000 Guinéens vont s'activer sur notre page. Alors, chers Guinéens, ne changerez pas vos positions. Mamadi Doumbouya, il a déjà échoué. Aucun Guinéen peut réactiver Mamadi Doumbouya parce qu'il n'est pas mis à jour. Mamadi Doumbouya l'a mis à jour. D'ailleurs, c'est une continuité qu'il veut mêler ici. Mamadi Doumbouya, c'est un échec pour la nation guinéenne. Mamadi Doumbouya, c'est un échec pour la nation guinéenne. Et la Guinée ne nous suivra jamais pour des monétisations. Quand j'entends les gens nous parlent de monétisation, vous savez combien de pourcents Meta nous prend? Et vous savez combien de pourcents Meta a suspendu à travers Mamadi Doumbouya? Et les savent, ils ne peuvent pas nous stopper. Nous ne sommes pas des opportunistes. Moi, exemple, je dis, Mamadi Doumbouya m'a reçu dans son bureau. Il le sait, si j'étais un opportuniste, il fallait rester à son côté. Mais goonga ka luttay, he, enen goɗɗo baarataa en ka Palais Mohamed V en. Enen naa en Fulɓe mettayɓe paɗe lamɓe. Enen wanaa en Fulɓe supportayɓe fenaande. Enen wanaa en Fulɓe ndaarooɓe goonga, tertoo goonga, jokka fenaande. Ɓen non si wi'i aray ɗoo, ñiiɓa yeeso men ɗoo, en ndaaray ɓe jalen. Sabuna, ko ɗin Kleenexji ɗi ɓe fittiri boɓi maɓɓe ɗin, ko ɗin kay ɓe surmorta si weetii, si Allahu Lanɗo on jaɓii. Ko min wolani ɓe ɗum. Awa anndinen ɓe, si ɓe mari aliri yo ɓe daro. Hay avion si fokkitii wiirugol ngal wattana yila si ngal immoo. Awa si ɗon feeti. Kono no yurmi, sa yii piiji goo, a taway no yurmi, a taway no kirɗi. Mais les comédiens ne deviennent jamais blogueurs dans ce pays-là. Dans ce pays, chacun de vous connaît son stratégie. Dans ce pays-là, même les gens qui nous suivent là, ils nous connaissent. Hakkundeeji men, hay si en yiɗindi, hay si tawi goyi, hay si tawi en yiɗindira, hakkundeeji men ɗen anndindiri. On se connaît. Donc, je vous dis de se taire. C'est très important. Parce que vous n'avez pas les places. Mi haalana on ɗoo, ɓe Mamadi Doumbouya tawnoo ɓen fof no mari important e makko. Buy yawno la Guinée. Ɓe Mamadi Doumbouya tawnoo ɓen, ɓee ɗoo si o accitii ɓe, si ɓe activi hay si ko pénal e hoore makko, aduna o respectay. Mi haalana on. Mamadi Doumbouya, o nodduno, alaa mo yahaali la Guinée ɗoo. Menen fayda influenceur on fof, wonɓe ɓen vrai. O ndaari ɓe o waata daynude ɓen. O ndaari ɓe alaa nafa ɓen fop. O yooɗo, yooɗo, luttu wolay ɓe. Woloɓe innde an. Ko ɓen woni wolude, so on ƴetti hannde Mandiang Sidibé, o ndaari o tawi on ɗon no winnda no jannga. O yami no mima directeur won ɗon. Tata Kourou, qui était en France là, qui parlait chaque jour. Est-ce que ɗon nande on no wola? Hannde na ko directeur jo. Luttuɓe ɓen, demandez-les pourquoi Mamadi Doumbouya nomaali ɓe ay directeur walla préfet. Pourtant, ils ont fait des démarches partout en Guinée, hein. Partout, ils ont tout fait et il reste à mobiliser. Il reste à mobiliser, mais hay chef quartier ɓe wonata. Hay chef quartier ɓe wonata. C'est quoi? Moi, je vous demande, c'est quoi l'esprit de CNRD? Vous, Guinéens qui me suivez là, entre vous et moi, dites-moi, c'est quoi l'esprit de CNRD? Hara ko ko annduɗaa. Tapote, il y a plus que 1000 personnes qui me suivent ici. C'est un peu petit ce soir parce que je vais pas trop parler. Mamadi Doumbouya sait qu'on peut lui déculotter matin comme soir. Moi, je remercie toute personne qui est côté du peuple. Hannde, wondiran en goonga. Il vous dit, il nous connaît. Mais moi, il connaît rien sur moi. Aucun blogueur guinéen n'a défendu son intérêt. On a nos parents en Guinée. On a nos frères. On a nos compatriotes. Mais ce qui reste clair, ce combat que nous menons, ce n'est pas un combat personnel. Et personne ne peut intimider cette opinion. Alors, chers Guinéens, n'ayez pas peur, parce que la peur vous détruit. Ko mi wi'ata on, ta on jentoɗi haalaaji maɓɓe, poco pacaaji. Hannde Singleton way so yoɓaama 20 milliards francs Guinée, o yimanta Cellou Dalein. Est-ce que Cellou Dalein en a besoin de demander un artiste de chanter pour lui? Demandez Lama Sidibé. Depuis quand il a commencé de chanter, est-ce que haa hannde o heɓi mbuuɗi no o heɓiri 2010? Lama Sidibé. Est-ce qu'il a une fois gagné? Hein? Est-ce qu'il a une fois gagné? Eh, chaque Guinéen représente sa façon. Hannde si woni Lama Sidibé alaa hay fus, 2010, si tawno Lama Sidibé no marno bon entourage, mbuuɗi ko o heɓi kon, aucun artiste guinéen n'a gagné ça à travers les campagnes de Cellou Dalein. Demandez Lama Sidibé. Le moment qu'il était malade, qui l'a envoyé à Dakar pour le soigner? D'ailleurs, dans cette vie-là, en parlant l'histoire d'un artiste, comprenez. Un assassin comme Toumba Diakité, est-ce que nous, on peut honorer ça? D'ailleurs, moi, j'ai rappelé que pourquoi je défends pas, comment on appelle, comment il s'appelle? Foniké Mengué. J'ai vu Foniké Mengué honorer ici Sékou Touré, qui a assassiné nos propres parents, qui a enterré nos parents vivants. Ke ɗum na yeeso amen waɗi ɗo? Hein? Min ni non, ce gars-là, je comprends plus. A waawata. Pullo hannde kadi maayanta fenaande. Et je rappelle que Mamadi Doumbouya, c'est un échec. Toute personne qui vous parle de l'esprit de CNRD, il n'a qu'à vous montrer les projets de CNRD. Il va vous dire que CNRD a réalisé tel ou tel. Et pourquoi il s'attaque aux militants de l'UFDG? Parce qu'ils ont compris, Cellou Dalein n'est pas mort. Ils ont compris, il peut plus détruire Cellou Dalein. Ils ont compris à travers Ousmane Gawal, il peut plus manipuler Cellou Dalein. Et c'est quelque chose de très clair et net. Je rappelle aux chers compatriotes, hari ɓe sikkude Cellou Dalein ɗaanike, hari ko ɗum ɓe maɗɗina. Hari ɓe sikkude fii Cellou Dalein lanni, mais cette meeting qui a été réalisée, bien entendu, à New York, précisément en Bronx, ɗum no paniki ɓe, no bonni ɓe hakkil. Et je rappelle, si Moussa Moïse tippi Amérique, walla Mori Sanda Kouyaté, ou bien Mohamed de Paris, men fusay mo kolooje, ɗum yo laaɓan on, kanko no feetini on. Toute personne qui viendra dans nos territoires en disant que je suis dans l'esprit de CNRD, tu vas lire l'air. Ça, je vous dis ça, hein. Toute personne qui viendra dans nos territoires en nous disant que moi je suis dans l'esprit de CNRD, chacun a son choix, men fusete kolooje, on cassera tes testicules. C'est clair. Ɗum non ko kala ka wawɗa wonde. Si a supporti Mamadi Doumbouya, tu prends ton kilo, tu vas en Guinée. Je vois des malfrats blogueurs qui disent, si vous êtes homme, revenez au pays. Demandez à Mamadi Doumbouya s'il peut aller participer aux conférences africaines. Ou bien il peut faire un meeting à Dakar ici, ou en Guinée-Bissau, et cetera. Mais dans ces pays-là, on vous connaît, vous êtes que des menteurs. D'ailleurs, vous représentez rien en Guinée. Rien absolument. Vous n'êtes pas ministre, vous n'êtes pas directeur, vous n'êtes rien. Enfin, malgré vous dites que nous sommes des amis de président, nous sommes dans l'esprit de président, un président qui vous donne à manger, même si vous faites pipi là, il vous donne l'argent. Même si vous faites caca là, il vous donne l'argent. Mamadi Doumbouya vous prend comme un mendiant parce que vous n'avez pas de valeur. Les hommes qui ont des valeurs, c'est des personnes qui défendent les vraies choses. Les hommes qui ont des valeurs, c'est des personnes qui ne vont pas à la présidence pour demander des services. C'est des hommes qui ont des valeurs, c'est des personnes qui défendent l'intérêt du peuple, mais pas leurs intérêts. Mais on vous connaît. On vous connaît, des arnaqueurs se transforment de souteneurs du président. No yurmi. No yurmi vrai. No yurmi. Sa ndaari a yii ɗum a taway, c'est déplorable. comprenez? Et je pense que nous, nous blogueurs guinéens, vous avez compris, et nous vidéomans déjà, parce que y a pas de blogueurs en Guinée, on a compris leur position. Mais, Ozue mon, yaltee ɗum. Suɓoɗon goonga. Si naa ɗum ko yahuɗon woo, haray ko on sappondirteeɓe. Kala arɗo ko fulɓe ɓen wi'i waɗanaaka on tigi fenu. Ko woni tun, maninkaajo ko wondi e pullo woo yiɗataa mo. Ça, je le dis. Je l'ai toujours dit, hein. Mi haalay ɗum hannde, mi haala ɗum ko arata, mi haala ɗum ko artoyta. An e maninkaajo ko welduɗo woo, anndu o yiɗataa ma. Jamais. Sosoɓe ɓen, ko wonduɗen e maɓɓe woo, ɓe yiɗataa en. Parce que na enen ɓe faala. So e nder vidéo jam mi précise, min mi alaa añuɗo Lagine fulɓe ɓen ɓuri sosoɓe ɓen. Ndaare tun acteji maɓɓe ɗin, ko siga on woni ɓe suusta. Ko siga on woni ɓe suusata. Ɗum ɗon non ɓe suusta siga on few. Parce que ɓe wi'i wo ñanne suusta yennoowo. Faamine? Mais, en tant que ɗon konzigi, si ɓe inni on ɗo Lagine no fota, ko beppale. Ndaare ɓe no tooña Allah yeeso men. Ɓe inna wo ko Allah jogitii destin Lagine on. Nane beppale. Yimɓe ɓe anndaa hay maana la ilaha illallah. Ɓe no waawi en wolande innde Allah. He, ko wi'etee kon politique fii Allah alaa ton. Ko ɗum waɗi, min ni ka stratégie Cellou Dalein, ɓe maninkaaɓe ƴettataa laamu jonna pullo. Ta pullo habbo ɗum. On a toujours parlé ça. On a parlé ça dans l'année 2020. On a parlé ça dans l'année 2015. Et ils ont compris la vérité. Comprenez? Les gens qui prennent des faux comptes là, qui font des commentaires là, allez vous faire foutre. Allez niquer Mamadi Doumbouya parce que c'est ça qui est plus important pour vous. Menen ɗo, l'heure voulue, temps voulu, vous allez nous voir. Vous comprenez? Les gens là, les gens qui parlent de Cellou Dalein là, je vous rappelle, il ne peut pas montrer le projet de Mamadi Doumbouya. Hannde ko sosoɓe woni démentisude. Ko Udi Premier wecci ɗo ko penaale. Feni, fenooru hulɓiniindu. Udi Premier. Na ɗo o yalti o wi o Mamadi Doumbouya no waɗi 2000 kilomètres de goudron. Hein? Est-ce que ko min démentisi ɗum? Na ɗo o yalti o feni. Fenaande luuɓunde. Fenaande luuɓunde fof fof. Fenaande luuɓunde. Hein? Fenaande luuɓunde fof. Hein? Udi Premier. Ɗo o yalti o beppi penaale luuɓuɗe kus kanko e ko'un makko. Ayay ko'un dille. Hein? Kanko e ko'un makko ayay ko'un dille. Ndaaru, c'est-à-dire, ko a yiɗa mo annda Allah no wayli mo. Ndaare mo gerda ɗo e sowi mo faala yaltinde. Goɗɗo ndaarata ɗum. Goɗɗo ndaarata. Guinéen jombo ndaarata ɗum. Miɗo habbi bareeru haa ɗum décrocha 1 million de vues. Parce que ça ne fait que rire. Mo beppa penaale luuɓuɗe. Kanko Udi Premier. C'est déplorable même. Hein? C'est déplorable. Penaale ɗen no luuɓan mi ga. No luuɓan hay ka jooɗi ɗon ton. Hikko ɗo o yalti o feni. Wo Doumbouya no waɗi 2000 kilomètres de goudron. Penaale luuɓuɗe fof. Goɗɗo wata jentaade ɗum. Yimɓe no yenna ɗon neene makko e ben makko. Non, franchement, c'était bien armé. Ɓe inna ɗon wo c'est au nom de famille, c'est au nom de famille. Ay ɓe fulɓe ɓe yawi ɗon. Min naada yiite mo ŋa soofide ɗon. Kala laamiiɗo ɗo. Har na pullo faala yaadude. Min ɓeekete welwel. Billahi wallahi tallahi. Billahi wallahi tallahi ne. Je vous rappelle. Min seekay on vrai vrai. Hein? Ɗo, Lagine. Lagine si no marsa si na pullo laami ko mbi bila korojo. Ça c'est clair. Retenez. Arangol ɗo bebana men ɗo penaale hara jama heɓata ko jooɗo yo réseaux sociaux. Lagine ɗo heɓaali hay propriétaire Orange. Hay wonugol jooma Orange waawaali wonde. Onon ɗo yurmi. He no, yo Allah dandu en ko wiyetee ko majjere. Si a yii supportuɓe Mamadi Doumbouya ɓen, ko fenooɓe e arnaqueurɓe. C'est-à-dire, no, a yiyay ɓe tun anndaa no ɓee ɗoo ko yimɓe jombuɓe kele mum en. Hiɓe yurmi haa, parce que a yiyay penaale maɓɓe ɗen tun nanngaa kine ɗo yara. E no luuɓi, ça sent mauvais. Ça sent mauvais. Ça sent mauvais. Mauvais même. Kono a anndi, hannde gooto waata immaade Lagine, wowlaali innde Cellou Dalein, parce que c'est l'homme béni du pays. Hannde si ɗa faala wowlude goɗɗo ndaare, hein? Parce que ko mayna, Cellou Dalein, Cellou Dalein et ses militants, Cellou Dalein, c'est, ko ɗum tun ma ɗum, personne ne te remarque, hein? Hannde sa yalti ɗo a luuki innde Mamadi Doumbouya, itti hannde haa janngo 100 personnes ndaarata ma. Parce que Guinée intéressaki ɗum. Tu vois, aujourd'hui c'est un, Cellou Dalein doit me weltanaade, surtout min. Parce que miɗo tawa e ko ɓe ronki ɗanninirde innde Cellou Dalein aux réseaux sociaux. Il doit remercier ça quand même. Billahi wallahi tallahi. Il doit honorer ça. Il doit honorer ça. Nous, on a vu même des avocats honorer des blogueurs ici. Comprenez? Parce que pendant 4 ans, nous, on a combattu derrière Cellou Dalein. Et dites-moi, il y a combien de blogueurs qui, ko njelo luuki innde Cellou Dalein ɗo 2020? Hannde ɓe fof deƴƴino. Demain là, quand Cellou Dalein devient président, ko kamɓe tigi arata inna Cellou Dalein kadi ko ben maɓɓe yeeso men ɗo. Tagaaɗo sanzayɗo wawɗo wa dooñorgal ko ko reenetee. Janngo, janngo, si sanzi, parce que sa nani ɓe inna wo Cellou Dalein laamotaako la Guinée. Ko parce que Cellou Dalein no acci ɓe foofirde kine. Fewndo ɗo Sénégalais ɓe fuɗɗigol Sonko laamotaako ɗo. O wi'a wa leydi ndin bonay. Ko ɗum waɗi si wi'a mouvement ji meɗen ɗin respecte discipline ji majji ɗin. O yii ko feƴƴi kon New York. Weltanoɗen jamaa on bronche. Hannde kala ka Cellou Dalein yaata, jamaa on no duwawde, parce que hannde Céracle maayi. On a enterré ça. Parce qu'ils ont compris la voix d'Ousmane Gawal, c'est un mensonge. Et je t'avais dit, je t'avais mis en garde, Ousmane Gawal. Mi wi'uma, tagaaɗo, si hewtii ka caangol wata o jumpu. An non yarɗa haa gaynɗa, uddinɗa ay ka kerooru, ka budu kero, ka kulluru. Menen, ko menen ɓuri on anndude Ousmane Gawal ko bandi. Menen men surray neɗɗo. Min wirtaali. Buye Mongoy no détourné au sein de l'UFDG. Meɗen anndi on. Mais hiɗon anndi Cellou Dalein ko neɗɗo tawɗo hino marani Guinéenjo masalaha. Ousmane Gawal, ko ɗo non yurmuɗaa, parce que maninkaaɓe ɓe yawɗaa fenanɗaa ɓen, parce que tagaaɗo ta añu siɗɗo ma. Min ko Ousmane Gawal go no wi'a, kede ko Ousmane Gawal organisata élection, kede kanko woni président de la République. Min haalanii non Ousmane Gawal ko zéro, taw jokku mo. On vous avait dit ça. On vous avait dit ça. Kono o jaɓaali faamude. Sabuna si ɗi jukki, ndu fewji, mbaa golli, a yi'ay golle ɗen. Si ndu jokki, ngol golli, ha, aray annaji dama. Ah, parce que si way waɗen ngal bare, aray ko aɗo yewteten. En haalaniino jamaa la Guinée on, Ousmane Gawal ko hay nokku. Accee yennindirgol. Accee yennindirgol. Tertoɗon ɓe rappeur ɓe wi'eteeɓe Hezbo Rap, tertee ɓe. Ɓe welataa on. Min lan faalaa yo on heɓu expérience. Tagaaɗo si welataa ma ta yennu mo, parce que si on fotti a sustaa mo hiwraade. Menen ko men blogueur ɓe. Meɗen haala fii artijo ko men faalaa e no men faaliraa. Si men fotti kadi aray ɓe respecti. On faami? Min, miɗo waawi haɓudugol e pullo, kono mi jaɓataa goɗɗo ara haɓa pullo yeeso am. Jamais. Je n'accepterai pas. Mi jaɓataa yettaaɗo Konde, walla Jaabi, walla Sidibe, ara yenna Hezbo Rap ka page am. Min non laway ɓe traitude du tout. Ça, c'est entre nous. Mais je n'accepterai pas goɗɗo iwa ailleurs ara waɗa wowlowo haala ko mi wowlata kam, malgré hay mboma ɗo exemple. Kala ko mi wii mo, entre Peul et Peul, c'est entre nous. Mais mi jaɓataa maninkaajo walla soosoojo walla foresteejo yo manque mo respect, je n'accepterai pas ça. Parce que ko ma wonen dans ce cadre-là. Hay hakkundeeji men, si en wartindiray ga, wartindiren hakkundeeji men ga. Mais ta en jaɓu goɗɗo ara ukkito hakkunde men. Parce que ko enen woni enen quoi. Enfin, tout peut passer entre nous, mais après nous, c'est nous. C'est ça que vous devez mettre dans votre philosophie. C'est ça que vous allez mettre dans votre tête. Ta gooto ukko hakkunde men, ta en jaɓu. Parce que si en accii ɓe yettaaɓe Konde, ɓe ukkike hakkunde men, ɓe jiiɓay programmeuji men. D'ailleurs, Cellou Dalein ko opposantjo yewtuɗo goonga, ka mi nani. N'est-ce pas? Ko wowli kon New York, yahe jentitoɗon discours on. O wi'i o yiɗaano wowlude. Kono hannde hewtii ko maa o wowla, c'est nous les victimes. Tagaaɗo, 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 si o wowlaali ko satti kon, o wowlay ko muusi kon. N'est-ce pas? La Guinée, ko maa moyen Guinée faamine réalité on. Ɗon anndi, mi haalanii on. Ɓe noddi artisiiɓe fulɓe buy. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ɓen artisiiɓe, ɓe jaɓaali parce que suma sumito ko e maafe naa e wongoro. Pullo on, ko nde wootere ɗaynataa mo. A ɗaynataa mo laabi ɗiɗi. Ko ɓe wiyata kon e pular, wo ko nde wootere ɗaynataa bandi Gine waalo ɗon. Ko lutti kon o ƴettante elan. Aynaaji um fulawa. On anndi feƴƴuno. Ɓe noddi Binta Laali, ɓe noddi Paate Moloko, ɓe noddi Aylama Sidibe, ɓe noddi Petit Yero Bantingel. Nden ñande en yi'uno ɓe e oto hun. Hiɓe yaha ka Audi Premier. Lande Paate Moloko si tawi ko haldanoo kon hunnano. Hunnanooka. Lande Petit Yero si tawi ko haldanoo kon hunnano. Hunnanooka. Lande Binta Laali e ko o fodaa kon ko honto ɗum seedaa. Hannde, hannde, kere Audi Premier no suusi noddugol Paate Moloko. Ina e Paate Moloko, onon kadi aree, ɓeynete ɓe yaata. Parce que ko feƴƴunoo kon, ɓe annduno ko haldanoo kon hunnaaka, pourtant ɓe henndino mbuɗɗin. Kam Audi Premier henndino mbuɗɗin. Ay men puusii mo ɗo haa na o nodduno e conférence de presse. Na yeeso mon ɗo waɗi, kono fii ko hulnuɗen kon, ɓe daɗaali ɗum. Min mi wonaa contre ta état on soutenu artisiiɓe fulɓe ɓen. Mi wonaa contre ɗum. Parce que hannde, si artiste jo pullo créé ni a si, e waɗugol programme, fii projet, hein? Fii no yaarana mo yeeso, on peut te comprendre. Mais men jaɓataa ɓe profita e hoore mon. Taw jaɓu ɗum. Taw wattu hoore mon yimɓe komooɓe. Wata on jaɓu goɗɗo gollina on dekka. Min ko ɗum mettatan mi e bano Adama. C'est ça que je refuse. Na fii haray miɗo woni contre ko heɓo ton kon, maa haray miɗo yawi on. Ko ɓawto ka men hendi kaydiiji. Ko feƴƴi kon, men anndi Audi Premier hendike ko ɓuri 5 millions de dollars. Ɗum no tawa e ko soodi ngal oto an ngal o jogii nii. O McLaren, ko honto itti coggu ngal? Landee mo honto itti coggu on McLaren. Demandez-lui, honto o golli? Honɗum woni golle makko? O Mercedes mo jogii ɗon, noir, ko hombo jonni mo ngal? Landee Audi Premier honto o gollata? Mbuuɗi ɗi duwano ɗon hendaade ɗin, parce que Mamadi Doumbouya, o wata waɗde démarche. Min ko mi innata ma, an Guinéenjo. Si ɗa mardi e Mamadi Doumbouya affaire, ta jaɓu intermédiaire wona hakkunde mon. Ta jaɓu tawata ko tuma goɗɗo waɗan ma facilité o, si yiida e Mamadi Doumbouya. Entre moi et Mamadi Doumbouya, je n'ai pas besoin d'un intermédiaire. Si j'ai besoin, j'appelle quelqu'un, je dis, donne-moi le numéro de Mamadi Doumbouya. Je l'appelle à mon nom. Min na ko min kaari. O ina, oui, je t'écoute. Parce que lui, quand il appelle, il va t'écouter. Même si tu l'insultes, il va t'écouter. Hein? Voilà. Donc, on tiertoto o propagande mon. Woɓɓe mon ɗo ay ka Palais Mohamed V natta. Ke ɗon sikkude mi annda. Ɗon sikkude mi annda. On anndi, no woodi Gineeɓe ɓe ɗayno ton. Na min goy. Min hiɗen anndindiri. La Guinée ɗon kadi, ko ko wi'oton ɗo, si vous êtes homme, revenez au pays. Menen meɗen waawi tippaade la Guinée men fusa kolooje Dumbuya jan waalo tallo, parce que on anndaa ɗum. Kono l'avenir nous dira. Onon, mais je vous demande, onon jooni faalaaɓe mobilisande Dumbuya, hiɗon yaltude yenno yimɓe ɓen. Dumbuya, il faut être vigilant, hein. Il faut être vigilant. Il faut être prudent. Parce que les gens qui te disent qu'ils te défendent là, mais pose-toi des questions. Pourquoi les gens là insultent à ton nom? Voilà. Parce que ɓe innude wo kamɓe, kamɓe woni défendude. Hein? Ils défendent leurs intérêts. Ils défendent leurs intérêts. Quand tu prends aujourd'hui Singleton là, nous on connaît Singleton. Parce qu'il est grandi, menen ko menen ne'i on. Ko menen ne'i on. Hari on ñaamata bireedi e beer. On ko ñaamaynoo ko mara hulañi. Ko ɗum o ñaamaynoo, mara hulañi. Futti. Ko fulɓe ɓen holli mo bireedi e beer no weli. Ko fulɓe ɓen holli mo bireedi e mayonnaise no weli. On no waawi men wolande goɗɗum. Hein? Un vaurien qui insulte tout le monde à cause de toi. Won ko ɓe won ma ɗaɓɓande yimɓe petti a, he. Mamadi Doumbouya, a woni ka lak. A woni ka lak. Jooni non, mi anndintinna on ko mi yiɗaano haalude. Si arten non e ka Ousmane Gawal on. Ɗon anndi lak no kalum. Min haalanno ɓe wata ɓe memu mo. Mi yiɗaano wolde secret on. Kono ko waɗata mi wola kon, si wi yo mi wowlu, ko ma mi wola. Mi yiɗaano haalde fii ɗum. Lac no Kaloum, mo ɓe faala waɗugol environnement. Ka yimɓe arata, ko wiyetee ko lac e pular ko weendu. Ko ɗum wiyetee lac. Enen non ka Fuutaari men, hiɗen anndi ko wiyaa kon fow weendu, ko e boowal ngal anndanɗaa hoore maa, on anndi boowe ɗen no mari fasonji ɗiɗi haa tati. Ɓe inna boowal hara ko nafuure. Ɗon anndi nafu, kañum no mari ko wiyetee ko hay remuɗaa goɗɗum marsata, hay aawuɗaa tiga fow fuyay, parce que haray leydi ndin no faibli. Ko wiyetee kon boowal kadi, hara ko boowal su'un. Kono su'un on ɗum ɗon ko secret, mi yewtataa jamaa on ɗoo. No woodi kadi boowal, hara ko boowal ngal anndanɗaa hoore maa ko boowal dunki. Hara sa ari ɗoo wonde a taway diidoy ndiyan, sa ari ɗoo a taway ɗoo diidoy ndiyan. Bon, wano Kaloum ɗon, hari ɓe accani on espace ɗon depuis temps Sékou Touré, ɓe acci on espace temps Alpha Condé fow, e lamɓe feƴƴuɓe ɓe fow. Kono yo Allah dandu en ko wiyetee ko juluɓale. Wallahi ne, e nder Lagine ɗon, cuuɗi buy ndiyan yalta e mum. Ɗan sorto ley, ɗan yalta. Ɗum non kadi ko e autoroute on. Je vous dirai, parce que ko ɓe memi ɗon kon, ko ɓe memi ɗon kon, annduɓe ɓen no anndi de quoi je parle. Ɓe duwano ka memude ɗum, ɓe wona prêt memugol ɗum. Kono non ay ɓe memi, na ko yi'oton kon ɗo, ndaare dégâts ndiyan waɗɗan ɗan Lagine. Ɓe innama ɗo, ko ñooge woni fittaaka, ko ɗum e ɗum, mais nous on connaît de quoi on vous parle. Donc, dans ce sens, on lac mo ɓe memi ɗon, landeeɓe o hôtel mo ɓe woni renouvelude ni, ko honɗum acci, ko honɗum darni projet on? Ɗi arno ɗi beebini maçonɓe ɓen haa laba. C'est-à-dire, piiji no feƴƴa ton, mais yiɗata haalugol fii majji parce que ça ne fait pas partie de nos arts. Hein? Wano fewndo ɗo ni, fewndo ɗo ni ko mi haalanta on ɗo ni. Ko mi haalanta on ɗo ni. Fewndo ni ɓe déplorude, ɓe addi entreprise ji buy. Fii yo renouvelle o hôtel mo mi hollata on ɗo. Ɓe gerdude e mum, kono ɓe gerda e mum parce que ɓe annda ko fewndi. Ɓe annda, si ɓe annduno, ɓe lanndotono. Si ɓe annduno, ɓe lanndotono. Ayi, ka ɓe memi, ka ɓe memi, ka ɓe yarayno zuwa ton. Ɓe nginuno gasi, accee ɓe ɗon. Ɓe gera. Accee ɓe gera. Ay ko geri wo ñande goo daroto. Je vois que, ala. Grand Hôtel Conakry on, o yi ɓe gerdude e makko ka. Ɓe lappude. Kono ɓe gerdi e renouvelugol haa ɓe ronki. Meɗen anndi ko hoɗi ton kon. On yi'oyay masiibooji arayɗi ɗin. Mayn tun. Ko woni, mi yiɗataa naatugol e démarche ji ɗin buy. E haa mi hulɓina hoɗirɓe telen ɗon ɓen. Ay, ko Alla tagi wo ko kañ ko ɓuri moƴƴinde. Kono mahen, yeeso ittay kumpa. O way taw winndu accee yo Ceerno, no. Ceerno Umaru, an onon kadi, maree sekereeji ɗin, accee heɗoɗon ɓe. Est-ce que on yii problème ji waɗɗi ɗin Kaloum depuis ɗon mema? Hein? Est-ce que on yii problème ji, kono anndi kon mi waɗirta consigne ji goo, mi yiɗaa Gineeɓe ɓen découvre mi fewndo ɗon. Anndi mi haalanayno on dans l'année 2020, min na mi yiɗaa ukkondirde e gooto, sinaa mi fawete albalaw. Billahi wallahi tallahi, ndaare non, itti l'année 2020, blogueur ko ukkotonoo lan kon fof konto ɓe woni. Woɓɓe no waɗde vidéo ji. Ko a yennunooɓe lan neetike, respecti, ini bon. Paiko Sare on accepte que ko an woni hooreejo amen o. Min naa ka Alla de ko ka aduna ɗo. Ko ɗum waɗi naa mo kala jiiɓatam. Biya! Ko ɓe meemi ɗon kon, kala adduɗo ɗon ɓiɗɗo mum yo meemu ndun weendu. Ko wallahi ɗi waray mo. Ɗi majjinay mo kadi. Ɓikkoy buy majjay ɗon. Habbe tun. Enen tigi si ɗe maandi ka canɗi men e fuutaari ndin, mi rappela on yaren ton. Ɗon anndi no woodi canɗi ka hoɗo men, Si tawii paykoy koy iwii vacances, ɓe na, taw naɓuɓe ngol caangol ɗoo de. Si ɓe yahii, on yi'oyay albalawji ɗin. Si tawii ɗin canɗi no telen ka mon ton, ɓe na sakki hitaande ngol caangol ɗoo ñaamay goɗɗo. Est-ce que eɗon anndi ɗum hari? Ka on anndaa? Est-ce que eɗon anndi ɗum? Si tawii waɗii telen ka mon ton, no woodi canɗi ɗi koɗo yaata, no woodi canɗi ɗi anndanɗaa hoore maa e ka goɗɗo memata. Menen no woodi canɗi ka amen, hay goɗɗo tuuɓata, arataani yarira wa nagge. Sinaa ɗum, tu vas lire l'air. Ko fii honɗum rappeleten ɗum? Ɗon anndi ahlil sunna wal jamaa ariino majjini jamaa on. Vrai, hannde c'est regrettable. C'est très regrettable. Si en naati e ɗi réseaux sociaux ji, en ndaari en tawi yimɓe alyahuuda annasaara, hein, no contredisa Docteur Amadou Wuri. On anndi fewndo mi wi'ayno janngooɓe ɓen, yo ɓe ɓatto men menen blogueur ɓe ɓen. Tagaaɗo hay si ko o bonɗo, hay si hannde a ƴetti mo ko o bonɗo, menen ko men porteur de voix. Hannde mawɓe Fuuta ɓen no duwaa men weltanaade. Ɓe annda ko Alla addi men e o communauté. Ko Alla waɗi men porteur de voix. Hannde woɓɓe no janngi haa heɓi diplôme, ɓe ronku wonde ko Paykun Saare woni kon. Hannde mi yi'i maccuɗo mo saayande mo anndaa diina. Parce que tagaaɗo, si o anndaa diina, anndi jooni fulɓe ɓen ɗuuɗi, hari pullo on ko gooto, ko pullo annduɗo maanaa laa ilaaha illallah. Hannde a yi'ay fulɓe ɓe anndanɗaa, mi yi'i maccuɗo mo anndanɗaa hoore maa no jooɗii, wo ko Janjallo. Ko ɗum mi nani innde makko nden. Maccuɗo panto kineejo mo anndaa maanaa laa ilaaha illallah. Kono non ta mi felu on, parce que anndi wonugol leyɗe Porto hara maspirbiyoto, hara fijira e awra mun on, ɗum no hulɓinii. Ngal payngal, min mi anndi no mari déception, ñande goo contact no lan min mi alaa tan makko, hay so wintanal lan. Si mi yi'i siga on mo meeɗaa naatude Masjid Haram, meeɗaa naatude ton. Anndaa maanaa laa ilaaha illallah, on no inna wo no jonni ɓiɗɗo Alhaji Kabiru réseau. Goɗɗo kono faalaa o appliquirta diina mun kan. Yo Allah dandu en feetere. Yo Allah dandu jamaa on feetere. Ɓe ustaas ɓe men, ɓe duwaama defandude réalitéji ɗin. Ɓe duwaama defandude goongaaji ɗin. Mi naay Docteur Amadou Wuri mi feli. Ko ɓe nodduɓe Docteur Amadou Wuri yo wowlu fii ɓe yimɓe feetuɓe. N'est-ce pas? Parce que e no yurmi ko tawata siga nden suutere. Suutere. No waawi yawaade siga Docteur Amadou Wuri na. Non, mi nanii ɓen no wi'a. An kon no annduɗaa? He? Ko riiwaaji jelu hunjiɗaa? No yurmi. No yurmi vrai. No yurmi mawɓe men ɓen ka diina, ay tun ɓe jaɓaali defandude goongaaji ɗin, ko yimɓe ɓe alanaa wonanaa yawotooɓe. Sabu na menen men yi'ay ɗum ngoy, kono men ndaaray on, men acca ɗon. Parce que Mamadou Juhe, o feetaa ko anngal seekeede o wondi. Mamadou Juhe, o feetaa ko anngal ɓeekeede o wondi e mum. Parce que tagaaɗo no woodi haa honto accantaa mo. Hannde Docteur Amadou Wuri no waawi yawde kala ko faalaa. Docteur Abdallah Mombeya no waawi yawde kala ko faalaa. Oustaz Taibou no waawi yawde kala ko faalaa. Kono so a wi'i yo ɓe yaw ɓe seeka on ɓe nette, non, là-bas c'est un pays de loi. C'est ça la vérité. Ko ɗum ɓe wiyata ma. Ay ɓe suusaali appliquude, anndi taw kon to boni. Na e Mamadou Juhe. Julɓe Lagine ɓen fof yi'aali imaamuujo fenoowo no jooɗii Kankan ɗoo no juula e maninka, ɓe ronki mo fusude kolooje. Hein? Ligue islamique Lagine on, ko ligue islamique fenoowo. Ko ligue islamique weccele. Ko ɗoo wi'uɗen ɓe, wata ɓe jaɓu jooɗodude e siga bafoyi, warɗo yimɓe maɓɓe. Hein? Tagaaɗo si ari haa o itti wonkii, o wariima, o wariima, o wariima. Hein? A, ko jottoto wo ko jooɗoton. Anndintin mo doo ka bayaanaaji maa. Mo warii doo neɗɗo en tant que o yaafinaaki, Alla yaafii mo. Njoddi makko ko yiite jahannama. On holta ɗum? Wallahi ne. Son change les stratégies, ko yimɓe ɓe anndaa diina arata ɗo kadi ukka on e ponso pansaare. Ça, c'est clair. Donc, haray principe uji ɗin, si a respecté. Donc, si mi yi'i siga nde wi'eteende Jan Jallo, Allah non, Allah yiɗaa mo goy. Parce que on kañum kadi gerdi e wonugol blogueur yaagal haa ronki ronku. Ronku wonugol blogueur jo, parce que, rappelez-vous, hannde buy no faalaa wonugol blogueur ɓe ndaareteeɓe. Woɓɓe no janngi haa feeti, kono waawataa parce que alaa art. Ah, accu sonjugol lan. Alaa art, alaa stratégie, alaa ko wi'etee kon plan. Anndaa, janngino kono anndaa e ko janngani. Ko ɗum waɗi haray jaman ko yo watta yila moƴƴa, parce que e saayji ɗin hino changea. Saayji ɗin kadi waawataa wonde le même moment. Alors, chers Guinéens, ta en jaɓu siga Docteur Amadou Wuri e yawe. Kono non ko si tawi hiɓe défendude les choses valeurs. Parce que na wolugol fii diina kan tun. Wolugol fii diina kan, c'est très important. Parfois kadi ɓe rappela ko ngol leñol wona kon sonjeede ngu laamu. Si na ɗum, e objectif on wonay très bas. Ndaru mba mbewa ɗo ɗon sikkude ko ɗo aroto waɗon promotion Dumbuya. Ko buy wonɗo yimɓe komooɓe. Annditee le 5 septembre 2021, menen ko menen yiiruɗon Dumbuya. Ko men waawi kon waɗde, wata waɗde feccere, feccere ɗum. Dumbuya o majjiino laawol makko ngol. O wontata mise à jour, parce que ko min e makko ukkondiri, mi bonnay mo laamu. Mi haalanno mo ɗum kadi. Nde ñande mi nani yinkoy ɓattikoy Dumbuya no lanndo, "Toi, tu es qui?" Menen naa ko hunduko. Mamadi Dumbuya, o waɗataa ko moƴƴi, mi yi'a ɗum. Min haalanino on ɗum. Mamadi Dumbuya, c'est-à-dire, hay o gudoroni haa ka neene am, miɗo anndi ko mbuuɗi wujjaaɗi. Ndiyan ara irbita. Ko non habbi yo Mamadi Dumbuya waɗu ko moƴƴi. Menen men anndino ko fenooru. Donc, ndun fenooru ɗon no ndun ndu waawata, goɗɗo waawata. Si fenoowo bambi fenoowo, mo waawi ñiiɓinde goonga yeeso men. Ɗum waawaa wonde arten e o ka Usmaani Gaawal. Usmaani Gaawal, enen fof ɗen anndunoo ko fenoowo. Enen fulɓe ɓen hiɗen anndi, kono hari ɗen surri mo. Ay ɓe wi'i hakkundeeji men wata wirtindire. Mawɓe ɓen torini en ɗum. Kono enen fof ɗen anndi Usmaani Gaawal ko fenoowo. Enen fof ɗen anndi Usmaani Gaawal na enen formi mo e ɗee penaale makko ɗoo. Usmaani Gaawal piiriya e neene gootooɓe mum. Piiridii e ben mum fii laamu. Haɓidii e jamaa mum. Wi'uɗen mo non ko golle bonɗe woni ko o woni waɗde kon. Honɗum woni ɗum? Dogugol siɓɓe mum ɓe yaha fattoo maninkaaɓe ɓen. Parce que ɓe maninkaaɓe, ɓe utilisete haa ɓe gayna ɓe fero ma. Enen, so wonuno, en kadrayno mo, watten mo e laawol. Aduna alaa ko ari luttude. Jooni non ɓe bonike e makko, ɓe bonnanii mo, ey ɓe faalaa bonnude fii makko. N'est-ce pas? C'est ça qui fait mal. Enen en yiɗaano mo perdude hay ko sabu penaale makko ɗe waɗaynoo ɗen. Kono ka CNRD ton, o waawataa fenande en, parce que enen ɗen anndi mo. Tu vois? Enen hiɗen anndi mo. O waawataa en fenande, o waawataa en manipilude, o waawataa en déstabilisude. Alors, chers Guinéens, chers Guinéens, en vous rappelant la vérité dans notre pays, Ousmane Gawal hannde, c'est un échec national. Hannde hay ɓe Gawal ɓen faalaaka mo. Na enen waɗi ɗum. Hannde ko hay maninkaaɓe ɓen hutike mo. Na enen waɗi ɗum. Hannde hay forestier ɓen hutike mo. Na enen waɗi ɗum. Enen en faalaaka hara ko neɗɗo mo wallitinoɗen heɓata siga ɗi piiji ɗo. Enen ɗen annduno Usmaani Gaawal okkantaa ɓe hay huunde. Enen ɗen anndi ko wi'ɗen yo yaltir ka parti UFDG ko parce qu'il est incapable. Jooni non mi haalana on sondande nde ɓe sondi Usmaani Gaawal. Ɗon anndi ko e fondo Mamadi Dumbuya ko milliardji buy woni ko jonna fii formugol o cercle ami, les amis de Usmaani Gaawal. Ko ɓe waɗirnoo ɗum ko mouvement fii hettugol fulɓe ɓen. Kono pullo wanaa cune. Weltanoɗen ɓe ɓe Labe. O faami? Ɓe Labe ɓen ɓe yahi ton ɓe jonni woɓɓe 1 million, woɓɓe 500 000. Ɓe récupéri haa saakuuji ɗin heewi. Ɓe wi'i, "Alhamdulillahi Rabbil Alamina." Ay ɓe hendike mbuɗɗin. Ɓe wi'i, "Haray non, men weltike ko kaalisi on ari kon. Kono non Usmaani Gaawal, il n'est pas le bienvenu ici." N'est-ce pas? Ɓe jaɓi mbuuɗi on. O hooli, o hoɗɗi, o waɗay ɗon ko faalaa kon. Ay, ɓe jaɓi mbuuɗi on, ɓe wi'i, "Bon, haray itti ɗoo, tu n'es pas le bienvenu." Min mi kalataa taw jaɓu ñaamun, kono kala jonnuɗo on ñaame. C'est quelque chose de très clair. Ay, ɓe jaɓi, ɓe ñaami. N'est-ce pas? Il était énervé. Mais qu'est-ce qu'il peut contre Labe? Rien. Ko welimmi kadi ɓe Labe ɓen kon, ɓe andintinni Sellu Dalen ko ɗon jibinaa, ko ɗon o jeyaa, goɗɗo ittataa mo ɗon sinaa muyɗe Alla ɗen. Hande Pita, so on ari, ndaaree Ba Usmaani. Ba Usmaani wi'uno, e wo kosan ɗan, ɗan ɓiraama ka ɓirdugal, ɗan fendaama. Jooni ko fewndo yarugol fewndi. Kono mi sikki fewndo ɗoo nii mo ñaama pute. On anndi non pute kay no e nder pute, hein? Ko pute kare on. Kare pute, ko ɗum o woni ñaamude Pita. Hande Ba Usmaani, o woni kiikalaajo bolonda, ko hay faatunde o susta yaade ka woni wo, sabu honɗum? Sabu Alpha Condé. Hande so on ƴetti Muttaaru Jallo, c'est un jeune qui combattait. Men nani woɓɓe no jammi mo ɗo, o docteur Muttaaru. Ay, o jangi ɗo haa ka plafond. Mi nata o laamotaako Lagine, kono na jamaanu men. Sinara ko laakara gouvernement Lagine formoya. A, dans ce cas, e honto feƴƴi? Na hande mo haylo ɗo, personne ne connaît son existence. Ɗum ko piiji ɗi anndanɗaa hoore ma, c'est des vies personnelles. Bantama Sow, men fottuno Mamou. Amen fotti ka salle, miri ngan on dogini mo. O dogi, o ƴetti oto on, o dogi. Parce que réalité ji ɗin no ɗo, c'est des voleurs reconnus par la nation. N'est-ce pas? Hande, ko conviction jano, jokkirɗen Sellu Dalen. Ay aduna, pullo tigi bonnata gikke. E enen na en baali, ko ɗum goɗɗo suynirta en lanɗan. Hande, foppu no jokki Sellu Dalen ka détermination makko, parce que mo wawno wonde ministre, o jaɓa. Tan Alpha Condé, tan Mamadi Doumbouya. Kono Alla waɗi ɓe suyniri mo piiji ɗin fof, o jaɓaali. Ɓeni jooni wonen contre makko. E hande, Mamadi Doumbouya, ko ɗum ɗo waɗata laabi tati, hiɓe noddude mo France, o jaɓaali. Kono fewndo ɗo ni, ka semaine Afrique Russie, e ka semaine Afrique Chine, o faala yawde, o naɓi Mori Sanda. Accee ɗon yonko laba nani. Aduna on welay. E Mamadi Doumbouya. Ayay ko hilfuma e nde saare Conakry. Ay, mi ɗuuɗa ko mi anndi, kono e fusay kolooje Mamadi Doumbouya no yurmiri. E no aanini mi haa ko tawata kanko wonta premier lanɗo Lagine waɗeteeɗo kural. Mi anndaa non si ɗum no henani on. E kono, naa fo wooletee. Jamaa Lagine on ko seede, sampere nden ɗuuɗi, letta kan tampini jamaa on fota fota. E c'est déplorable. Ko watti e mun, haray ko anndingol jamaa Lagine on, Usmaani Gaawal hannde, ndaaree fii makko no woni ɗaanorde. Yo Alla dandu en ɗaanorgol nii hay laakara. Yo Alla dandu en ninse ñande ƴettitaɗen. Ndaaree ninse ɗe Usmaani Gaawal ninsi hannde. Ndaaree hannde Usmaani Gaawal a yi'ataa mo e télé, a yi'ataa mo e radio, a yi'ataa hay ami serakel Usmaani Gaawal no wowla fii makko. Ndaaree ɗi article ji o semaine ɗo. Ɗum ndaarata tagaaɗo. Yo Alla dandu en nawnaare kaya no hulɓini. Nawna kaya no hulɓini. Tukunon ɗe kayaaje wi'eteeɗe hernie. Yo Alla dandu en ɗum. Annditee hernie ko huunde hulɓiniinde. Hannde Usmaani Gaawal e margol cuuɗi mum, waɗaaɗi kaaro, waɗaa kilim, o altaa to. Hannde Usmaani Gaawal ñaamataa teew, yarataa kafe ɓira. C'est déplorable. Hein? Hari ko honorable, kono jooni yurmi, yurmi ha. Jooni non ko hay jokkunooɓe mo ɓen, ko ɓen e hoore mum faalaama yiltaade, ko ɗum non ɓuri yurmude. E ko ɗum waɗi min ni on heyi, ballal naafigi moƴƴaa. Ko ɓuri kon sattude fow, ko ɓee jokkuɓe Usmaani Gaawal no haɓɓitii ko maa ɓe yiltoo. Non, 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 on wonda e makko haa o wona ko wonta ko. Yiltoɗo yaw honto? He? Ko ɗum woni siga ɗum? Min ni on, sa yiɗaa goɗɗo, ta yiɗu ko o jogii kon. Sa yiɗaa goɗɗo, wata jokku mo. Jooni non ɗon haɓɓitii on yiltoto. Woɓɓe maɓɓe no wi'a ga, "Bon, ɗon anndi menen, men ninsiti, men regreti, men tuubi, menen meɗen sikkude ko Alhaji Sellu Dalen o woni golludude." Hiɗon anndi, ay ɗon nande ko wona ko wolede bimbi e kiikiiɗe, on jokkay mo. O yaada e makko dey. Hannde honto ɗe jiijiraaje wonnoɗe wi'ugol, "Usmaani Gaawal, menen mo fijirii mo." Honto won ɗum? Honto ɗe payle wonnoɗe wi'ude ɗo, "Gaawal ou la mort"? Honto won ɗum? Onon on jokkay goɗɗo haa o nawna tertoɗon mo. Jooni non on sacrifice mo, o ñaami ko wujji kon, e jooni non on faalaama, he ɗon non en soofidete ɓaleere. Ɗon non, ɗon so on wi'i on yiltoto ɓaawo makko, ko min tigi arata wonana mo à sa place. Parce que ça ne marchera pas. On waawataa wi'ude, hiɗon yiɗi mo, ko kanko laamoto on. O yaha haa o nawna, wi'a on on yiltoto ɓaawo makko. Non mi jaɓantaa on ɗum. Kala mo mi yi'i no sansa ɗo pédale, min ukkay faya e makko, ma min tippinana ma kayawi. Ça, c'est quelle méthode, ça? Hein? Ko ɗum woni ɗum? Hein? Yahon jokkon mo, hein? Pompon mo, parce que ko onon pompi mo. Onon pompi mo, o foti wa balore. Jooni non on accidii mo e hoore makko. Et puis ko ɓuri yurmude, hara ɓen na fewndo ni, ni ay o hokkata. Min mo gerde ay kayawi makko. Non, Guinée, Guinée, Guinée yurmi. Guinée no yurmi. C'est-à-dire jooni ɓe puusi oya haa ka tana. Jooni ɓe rekili, ɓe habbi mo non jooni quoi. Non, na da innuno, na innuno, na innuno ka vrai, oui, kansa to konno en. Eh? Jooni ɓe accidii mo, ɓe accidii mo, ɓe accidii mo e hoore makko quoi. Dare ko ɓe huuwi o. Eh? Yo Allah dandu en siga ɗum. Mi ndaara no mo moƴƴintinira ma entre ma e artiste jo, e artiste jo Moïse Gaz, nan. Je vais gérer ça, peut-être le samedi ou le dimanche, on va gérer ça. N'est-ce pas? Donc, ɓe accidi Ousmane Gawal jooni non e kayawi makko yetengil erni. Jooni hay sadaka ndiyam ɓe waɗanta mo. He? Hay sadaka ndiyam ɓe watta, ɓe accidi mo, ɓe accidi mo e hoore makko. O yarta e kafe ɓira. Eh, c'est déplorable. C'est déplorable. C'est déplorable. Jooni non, he? Alaa non ko ɓuri sattude e wullugol ngol fof, o wullugol niise. Jama, wullugol plaisir no foti, wullugol mayde no foti. Kono ay wullugol ninse, he, no muusi. Ousmane Gawal hannde ƴetta téléphone mum on nodda yimɓe. Allô? Eh, monsieur Erni. Tu vois? Jooni hay maninkaɓe nganndi ko no woni kaya. Mi hay maninkaɓe no gerda e wolgol ko no woni kaya. N'est-ce pas? Dumbuya, Dumbuya lanndi Ceerno Mammadu, o mo Dingirawi. Faami? Ɓe lanndi, ɓe lanndi, ɓe lanndi nouvelle ji Ceerno Dumbuya wi, mi nani dey Payko Sarr no wiya, Ousmane Gawal no mari kaya. Ko no woni kaya? Ceerno Mammadu jali haa tappi miiro, hakkunde Allah, haa gardi o fof ƴetti piika. Ɓe sikkude o feetu. Dumbuya, Dumbuya Ceerno Mammadu, conseiller makko on naatu tun ka bureau. O wi, "Ceerno, bonjour." O inni, "Oui, bonjour." O inni, "Ah, ko no woni kaya?" Ɗum ɗon non. Addi ari o faamaali moƴƴa. Dumbuya wi, "Ko no woni hayaare, hayaare, ko no woni hayaare?" Ceerno Mammadu jali kankiti tappi juuɗe. O wi, "Ko erni." He, Dumbuya ko bonki tun jalata. Dumbuya jali haa immi, haa jogiti keeci ɗi waɗi ɗi, haa o lahi. O wi, "Eh, ko erni woni kaya." C'est-à-dire, sa naati ka palais, ko Usmaani erni. Woni mo noddude. C'est-à-dire, Ceerno Mamadou, Ceerno Mamadou, Ceerno Mamadou, ah, président, vous parlez de quoi? Oy non, ko Payku Saare mi nani. Mi nani no wiya o Usmaani Gaal no mari ko wiyetee kon kaya. He? Kaya. Ɗum non ko kirɗi Dumbuya kon. C'est-à-dire, Dumbuya jali ɗum haa nangi keeci mum ɗin, haa gonɗi yalti e. Après ɓe addani mo ndiyam on koya o yari. Hakkunde Allah o ini ɗo. C'est-à-dire, ko palais, ko ɓe noddatanmi ko petit canaille. C'est-à-dire, kamɓe tigi ɓe ndaara e lam, ɓe nanoo le gars là, il est fort, hein. Il est fort. Ɗon sikkude, ɗon sikkude ko yaata 100 000 personnes, 200 000 personnes, 500 000 personnes. Ndaara e ɓe ɗo ɓen. C'est l'État. C'est l'État qui nous suit parce que la Guinée, ça fait mal. C'est trop cher. Hannde non, Dumbuya anndi ko ɗum woni kaya. C'est-à-dire, o yiyaali jooni hay Damaro, hay Damaro, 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 ma Guinée d'abord. O yiya Usmaani Gaawal kaya, parce que o yakan no nana pular moƴƴa Benito. Kono oɗa nanata. O faami. Donc, c'est ça la vie, les gars. E haalangol on aduna, aduna ko ni. Jooni non Usmaani Gaawal, yimɓe ɓen no faalaa yiltaade ɓaawo makko. E ɗum ɗon non en waawataa jaɓande ɓe ɗum. Kamɓe yaltunooɓe ɗoo ɓen fow, wi'i no wonani Usmaani Gaawal no jokki mo. Haray ko maa ɓe asima, surtout Télé Sénégal ɗoo. Taw deƴƴu dey. Tagaaɗo tawi no hulataa hara mo huli. Tagaaɗo ta wowlu takko ala. Taw yilto, asime. Tawi ko mbi bemmo. Asime, taw yiltor ɓaawo. Tiindo ɗon Sellu Dalen, yon ko Allah marani on kon. Donc, ɗum ko anndingol on, ko piiji wonɗi réel et vrai. Haray, si ɗum feƴƴi, la Guinée toujours, c'est déplorable, c'est ça qui est devant. Yo Allah hawtu te reena ayna. Enele, o haray soutien au général Mamadi Doumbouya, l'UFDG va-t-il servir contre Ismaïla Condé? Non. Menen, min wonata contre Ismaïla Condé, surtout moi. Ismaïla Condé ko neɗɗo mo wonaa fiyeere hoore mum, wonaa digne. Ismaïla Condé, si ɗa ɗaɓɓude fattu falagi on, e ko siga Ismaïla Condé. Ismaïla Condé hoore mum taw yiɗaa e maninka ɓen. E vidéoji makko haray damaro en holli hino jogitii. Ɗum ko entre makko e RPG. Menen, o aru UFDG o holli, wo ko wonɗo mayde ko yo men wallito mo. Menen naa Ismaïla Condé men mardi affaire. Wanaa koye blogueur woy walla koye artiste woy, naa ɓe men mardi affaire. Nous, on a l'affaire avec Mamadi Doumbouya. Ismaïla Condé, hannde hay chef quartier o wonata. No yurmi haa siga Ismaïla Condé en, e ko woni waɗde ko. Ismaïla Condé iwa maire wonta militant CNRD, c'est déplorable. Yurmi. O yi maire de Matam, hannde o wonti communicant parce que mo huli haa ta Doumbouya suku mo. Ɗon anndi Albarak, ɓe yotton ɗo, fitta e ɓe ñooge on Conakry. Ismaïla Condé no ñaamani ɓe mbuuɗi moƴƴa non, ɓe yoɓaaka fii laɓɓingol maire ji ɗin. Donc, ɗin piiji ko hewtayɗi non, habbe tun, Doumbouya sokay ɗo buy, meƴƴay ɗo buy e kaso. C'est clair. Alors, chers Guinéens, hannde buy no wujji mbuuɗi la Guinée dogi. No wi'a ɗo no yiɗi Doumbouya. Ɓe faala artude ton, kono acce haa ñande ɓe tippi la Guinée. Ɓe annday Doumbouya alaa gikke. Menen, men ñaamanaali Doumbouya hay fuy goy. Kono ɓe wonɓe communiquude ɗo fof, ɓe inni hakkunde maɓɓe Alla, ɓe ñaamanaali Doumbouya goɗɗum. Ɓe adda deftere nden ɓe wonda. Parce que min miɗo waawi wondude sur le Coran. Lan faala, ɓeynu ɓe ñaamanaali UFDG hay fus. Ɓe addi deftere, ɓe waɗa junngo maɓɓe ngon ɗo, ɓe inni hakkunde maɓɓe e Alla. Sur le Coran, haa hannde mo UFDG jonnaali ɓe hay fuy ɓe ñaami. Haa hannde mo UFDG meeɗa ɓe yoɓande hôtel. Haa miɗo faala yo ɓe addu deftere nden ɓe wonda. Il met les mains sur le Coran comme on jure au palais. Ala ɓe susta. Je le lance le défi. Ɓe on ɓe wolde ɗo fof wonɓe inde, je soutiens Doumbouya par conviction. Yo ɓe wi'u hakkunde maɓɓe e Alla, ɓe adda deftere nde, ɓe ni junngo maɓɓe ngon. Ɓe wi'a hakkunde maɓɓe e Alla. Ko e hoore ɓernde laaɓunde pos ɓe woni soutenude Doumbouya. Gooto e maɓɓe pet yo waɗi ɗum. Si ɓe waawi, hara ɓe hooli honnêtement ko ɓe woni ko waɗde. Parce que Sadiba Coulibaly wondunooɗo on fenaande ka hoore deftere, o yii no ɓe hirsiri mo ka. On yii, ka on yiyaali. Alpha Condé wondunooɗo ka hoore deftere fenaande, o yii no lannitori ka. On yii Kassory Fofana wondirnooɗo fenaande on kon no lannitori. Enen tigi, alaa mo annda histoire Dadis Camara on. Awa accee ɓee wonduɓe ɗoo fenaande, yon no ɓe lannitorta non, siga Bala Samoura, Amara Camara, Djiba Diakité, Bah Oury, et cetera. Ndaaree Alphonse Charles White, tawi ƴettu ka woɗɗi. Jarrabuye hulɓiniiɗo Alla fay mo ɗoo. Jarrabuye catastrophe. Jarrabuye, ndaaree. Ndaaree Bernard Goumou, ndaaree Yaya Sow, ndaaree Pathé Diallo. Njelo. Ɓe on ɗo yimɓe ɗo ni, je soutiens Doumbouya avec conviction. Ils n'ont qu'à envoyer le Coran. Ils mettent main là-dessus. Ɓe na hakkunde maɓɓe e Alla. Ɓe ñaamanaali Doumbouya fus e CNRD. Ko e hoore ɓernde laaɓunde. On a vu beaucoup de choses dans ce pays, hein. On a vu beaucoup de choses. Mais iɗo courrierji buy ɗi ministre ɓe windana artirani men. Fii yimɓe torotooɓe. Yimɓe torotooɓe, on a reçu des courriers. O faami? Faami? Buy. Buy haɓidi e Ceerno Mammadu ton fii lanndagol mbuuɗi. O yo jonnata. Parce que mo anndi ko fenooɓe. Mais ma en tun, tout va être clair. Dans ce pays-là, tout va être clair. Yo gooto pet ɓe communicant ɓe ɗo fop. Yo ɓe yaltu ɓe wi'a o ɓe inna hakkunde maɓɓe e Allah. Ɓe waɗa main sur le Coran. Ɓe inna men ñaamanaali Dumbuya hay fus. Dumbuya jonnaali men. Accon ɗon ndaaron. Parce que ɓe susta waɗde ɗum. Ils le savent. Ils le savent. Ils le savent, hein. Hakkunde Allah, sont pas honnêtes. C'est pas des musulmans, c'est des menteurs. C'est des menteurs. C'est des menteurs. Ko ɗum waɗi, on lutta e yiilagol e wolugol penaale e o aduna. Kono fus marsirta on. On lutta e wonugol kiikalaaje perduɗe ligne. Kiikalaaje fenoyɗe. Hein? Ndaare hannde Udi Premier no ridicule hoore mum. Yurmi ha? No ridicule hoore mum, watti hoore mum neɗɗo saloparjo. Hein? Hannde Singleton, ko yahi wo, voilà, les militants de Cellou Dalein. Hein? Cellou Dalein yahi yawre, hakkunde Allah. Kono Singleton, dans 90 jours, tu verras les vrais résultats. Aïe, aïe, après 90 jours là, tu vas lire l'air. Je te promets. Toi-même, tu vas voir. Hi! C'est quoi ça même? Je te préviens, hein. Je te mets en garde. Hara musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude, enele, leydi la Guinée ndin, e mo kala anndi position mun on. Haray ko anndintingol on. Le 5 septembre 2021, haray concert Takkana Zion on Koya, jamaa on no préparade fii bu'ingol ɓe. E tawi yejjutu non kadi, ronkugol weltanagol ɓe artisiiɓe men, wonɓe hollude, menen meɗen nodditaade, men invita, kono men wonana. Ko ɗum non ɓuri yurmude, artisiijo invité concert. So invitaama, o waɗa post hara mo sitti fiyo. Mais je me demande pourquoi. C'est-à-dire, l'artiste même, il poste. Il dit, bon, on m'a invité, c'est la jeunesse qui m'a invité. Comme c'est la jeunesse, je peux pas rester sans aller. Comme vous le savez, yimɓe ɓe ngara ka commentaire, non, men faamima, men faamima. C'est-à-dire, non, vive les blogueurs, les vrais blogueurs, hein. Les vrais blogueurs. Hannde fow no wowla fii monétisation. Monétisation. Et monétisation, c'est pour les gens qui créent des propres continuités. Mais hannde, CNRD yayno signalino e page amen ɗin. Menen compte ji amen ɗin alaa paiement. CNRD a tout bloqué. Demandez-les, ils vont vous certifier ça. Les CNRD ont bloqué à travers Meta. Fii ta men recevoir paiement. Mais ça n'empêche pas que nous on fait nos vidéos. Parce que nous, avant ça, on faisait nos vidéos. Avant ça, on faisait nos vidéos. Est-ce que ça empêche quelque chose? Rien, absolument. Parce que notre vie est normale. Donc, kono maapi. Parce que menen, men habbaaki e recevugol quelque chose qui vient de nulle nature. Nous, on va faire notre vie. Alors, chers compatriotes, c'est en vous rappelant à l'ordre que vous allez comprendre. Hannde objectif CNRD on, c'est comment nous faire taire. Mais ils ont compris, ça ne passera pas. À travers des malhonnêtes du pays. Ɓe inna mo kala yo waɗu kala ko faala. On laissera aucun Guinéen soutenir Mamadi Doumbouya. On lance les défis à qui veut le soutenir. Tu seras déstabilisé. Alors, ko woni ɓe mettude? Haray enen ɗo, e yo o vidéo ɗo fow, en haldi, en fotti, répondez aux commentaires par oui. En désabonnoto e kala page taw. Mo kala désabonno e kala page soutenoowo Mamadi Doumbouya. Fii honɗum? Ko fii honɗum ɓe woni soutenirde Mamadi Doumbouya? Ko parce que na siɓɓe maɓɓe wona wareede. Wanaa siɓɓe maɓɓe kinaa pa soka. Wanaa siɓɓe maɓɓe fokkitani laamu kala. Si tawno nun ko pullo laaminoo ɓe fow ɓe jonnindirayno juuɗe fii no ɓe ittira mo. Enen kadi non, c'est le moment de profiter. C'est le moment d'appuyer. C'est le moment de comprendre nos messages. Kala on neɗɗo mo ƴewtiɗen tawi yiɗaa en. Parce que on anndi, c'est à travers ça ils vont vivre. Kamɓe, hannde sa perdi ɗo 100 abonnés, a perdi ɗo 100 000 abonnés, ça va te faire mal. Parce que a gollani ɗum pendant des années pour que ça te reste. Alors, ce que nous allons faire, c'est de se désabonner sur leur page. J'ai vu Djiou Mali dire, parce que na onon fow yiɗi Cellou Dalein. Goɗɗo fulɓe, hara politique welataa ɓe. Hein? Kono ɓe duwaaka hawtindirde fulɓe ɓen fow ɓe yenna ɓe. Malgré no woodi fulɓe wonanɗo ɓe. N'est-ce pas? Hay si ɓe suuɗiti. Jooni non, Singleton, Udi Premier, Takana Zion, Fiskila, ko en désabonno ka maɓɓe. Few! C'est-à-dire, ka yiɗen ɓe o kadi signalen ɓe. C'est ça la vérité. Ko ɗum woni ɓe mettude. Non, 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 on doit pas insulter Singleton. Mais fusay mo koyooje. Ko ɗum taw manki. C'est-à-dire, on va casser ses couilles. Mais fusay mo poɗɗe. Yo habbo tun. L'avenir va lui dire. Ehe. Sa jiɗi haalanay mo, men fusay mo kolooje. Ɓenen ay Mboma no ɓurani men. Ko ay Mboma no ɓuri Singleton. Hara ko Mboma Bari mo ɓuri Singleton. Kono won ɗon feetinkinaade. Eh, ça c'est quoi ça? Ko valoriser artiste ɓe men ɓen. O inde ñande, Baylo Baya, ko ɗo ɓe faala warde Sayfon Balde. Pour des raisons. Ɓe faala mo warde. Onon tigi o yii ɗum. Vidéo ji ɗiɗi mi posti ɗo différent. La Guinée yii. No na nden, nden ko patare non. Nde wiyete nde Muso Kamara, aya terte on yanino. Sila ɗaɓɓude vrai garçon princesse. Ko Musto Kamara. O jombi rewɓe nayo, hay gooto o ronku reedinde. Vrai garçon princesse. On yaali ko gori jigen. On Musto Kamarajo. O jombi rewɓe nayo. Nayo. O ronku reedinde hay gooto. Hay gooto. Hay gooto o ronku reedinde. On taw, on na artiste non. O yawno Canada ɗo. O fuɗɗi yimude, o yejjiti musique on. Wo kanko daande makko nden no jaɓa, o dari e wullugol. On a récupéré ma voix, j'ai perdu ma voix. Be pale uɗaaɗe. Ana men on yimɓe ɓe yejjitino mo. On jooni golle mum ko amugol ka TikTok. C'est un artiste sans carrière. On fii on, Guinée yejjitino fii on neeɓi. Taw yee, poro. Yahay ndaaron chaîne makko on. Wala hay clip fewndo ni mo waɗata heɓa hay 500 000 vues. Heɓata? Mayino. Wayino wa berɗe yaafaade ɗum. Deƴƴi hokko. Min mi yehi mi yejjitino fii on. Il n'est pas artiste. Rewɓe nayo o jombi, o kudiiɗo haa o ronki, o ronku reedinde hay gooto. Hay gooto. Ah, no yurmi. No yurmi. Goɗɗo waataama sifanaade. Ah, rewɓe ɓen. Rewɓe ɓen ɓe wona ka ɓe ñaamata mbuuɗi on. Ɓe wona ka liɓetaake dépense. Kono sa kudataa ɓe haa ɓe nantondira. Non, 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 wondata ɗum non si ɗa faala. Hara ko an e Michael Jackson mardi affaire. Ɗum na accu maɓɓe non. Ɓe ndaara e payngal wawngal a paykun saare, hara becce no woodi mawɗo. Hara a kuday ɓe haa. Ça la vérité, hein. Si tu restes dans les propagandes là, ɓe rewɓe sokka e juuɗe e ɗum. Ni ni rewɓe on no wakkili, a yiyay ɗo debbo hara ko entrepreneur. No mari jawdi ko, no Allah mariri wareteeɓe. Mari mbuuɗi haa no yani faɗɗa, accu mum alaa e fenaande. Si tu n'es pas homme, tu prends ton clic et clac, tu t'en vas. N'est-ce pas? Les femmes, les femmes n'ont pas de temps, hein. Si tu fais pas leur affaire, ils n'ont pas ton affaire. C'est clair. Ii, caka. Jooɗode e ɗum. Jooɗode e o ponso pansa mum. On ɗon taw on wowlu fii on. On hay Mamadi Doumbouya faalaaka mo. O yaali o yimino fii KPC, KPC, KPC. Ay KPC ko julɗo artiste. Eh? KPC, KPC, KPC wi, hey, ko no faalɗam jonna ma dekka tertoɗa nde innde am. Eh? Eh? Artiste maƴƴu kun ɗo o, KPC, KPC, KPC. Eh? C'est-à-dire KPC même, il en a marre de vous-même. Parce que tagaɗo kadi, yo ɓe ɓuttinan KPC seeɗa. He? Maƴƴuɗo seeɗa ɗo, KPC, nga, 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 KPC, nga, nga, nga. Eh, on perdiri o garanjo. On jokki KPC, haa on faalama liɓude Jigo Presse. Terte o seeɗa. La ilaha illallah. Et puis soso no suusi toragol. C'est-à-dire ɓe torino ko ya min jon si mi KPC, kam jooɗi wo yurmay lan quoi. Tagaaɗo ko mari wo ko mari ñande wo si mo toreede haray ɗum no satti. Ɗum no satti e bano Adama. Tagaaɗo wonde sa torike mo hannde, a torike mo janngo, a torike mo faɗɗi janngo, faɗɗiti janngo an kadi okkor mo. Keɗa onon ɗon sikkude KPC ka yiɗa waɗaneede. Kaɗa ɗon sikkude kan KPC, sa ƴetti ɗo 100 millions a jonni mo, haray KPC haaju makko alaa e ɗin. He? Jokke e luukugol innde KPC. KPC na président de la République goy. On tertoto on, jokkon live mon. Musto Camara on, on ko garçon princesse non. Ne vous perdez pas le temps. Ne perdez pas de temps dans ces trucs-là. Mo hokka joomi, anndaa ɗum si waɗa, hari transition la Guinée on hay fuɗɗaaki. Hani mi ronku yiide résultat, rien. Hay hoofo nde yanaali ton. E o? Non! Franchement, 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 no hulɓini, hulɓini vrai, vrai. O jombi Maninka marsaali. O jombi Métis marsaali. O joɗɗini mo ka fulɓe ɓe, ton kadi o kudi haa o ronki. O ronku yiide résultat. Min ɗo o yawno Canada ɗo, fuɗɗi wi'ugol KPC, KPC. O yi'i hay gooto ndaaraali, wo daande an nden jaɓaama. O yahi e wullugol ka ɓaawo ridooji. Kayɗa woɓɓe wi'a, ɓeya woɓɓe mari nouveau projet, nouveau projet fenaande. Fenaande huɗaande. C'est-à-dire, o yawno kadi o waɗɗo concert Labe. Ko hay bareeru araali. O waɗi concert hay coggu podi o yaltaali mo. He, accide men e ɓe, men regilay ɓe. Et puis, soosooji buy no wi'a hannde Dumbuya o ko ɓe Maninka. Haaji Dumbuya e ɗum. Dumbuya na Maninkaajo. Dumbuya na Maninka. Dumbuya faalaaka hay Maninka. Haaju Dumbuya e Maninka. On sikkude Dumbuya ko Maninkaajo ne? Dumbuya ko Faranseejo. Kanko si Maninka dekoni o warete tu. Kanko alaa goye haala. Dumbuya min Dumbuya ko action makko gooto welata mi. Kanko, c'est après les faits, il fait la réaction. Kanko haala alaa. Dumbuya sa yi ka Maninkaajo a ari a wi'a ukkay to girde girdiɗo o hirsete tu. O haaju makko alaa. C'est-à-dire, kono ɓura soofidede ni ni. C'est-à-dire, hannde sa naati Kankan. C'est-à-dire, ka sukaaɓe ɓen Kankan e hoore mun no jooɗii ŋalɗi quoi. Billahi wallahi talla. C'est-à-dire, Dumbuya waɗi maintien d'ordre Kankan. Ko an tigi sa yii, a taway oo ɗoo na Maninkaajo ni few, kanko masala alaa. C'est-à-dire ko yimɓe huɗaaɓe ɓen Kankan tun, ko ɓen tun o recruté o ɓanni takko makko. O wi'i oo ɗoo ko njaatigi an, oo ɗoo ko weldi an, oo ɗoo ko siɗɗo an, oo ɗoo miɗo yiɗi, oo ɗoo no welammi. Ndaare ko hakka ɓen Kankan tun woni weldi Dumbuya. Ko honno ko Imaamu Solo, Kankan fof no hawtiti huɗi on, no anndi ko huɗaaɗo, ko ɓen tun woni jaatigiiji makko ɗi. Donc, haray ko yo on anndu ɗum, ko huunde wonde réel et clair. Donc, chers Guinéens, Dumbuya, kanko so yeddondiri haray a tippinaama ministre, ɗum sama kala yo munaabe. Hein? Ndeɗa wola hiɗa tippo, c'est clair. Donc, haray e ko rappelugol jama on, fii ko woni kon arde ka leydi men. Ta gooto, ta gooto hulu. Parce que en tant que ɗon huli, ça vous détruit. Donc, ko wona ko landeede, ko wonde tuma Cellou Dalein hotta. Ɗo le 31 décembre, ɗen habbi ko arta kon. Dumbuya wona o grade général. Merci beaucoup, Monsieur Balde. Sadou Balde, merci pour les cadeaux et pour les étoiles, parce que kadi, woɓɓe no sikkude, aray ngurdam blogueur on fof ko réseaux sociaux. No yurmi, c'est déplorable pour eux parce qu'ils sont égoïstes. Et même, il arrive même pas à recevoir la notification de monétisation déjà. O annda ɗum ɗon kadi koko hewtante. Donc, ɗum kay na fii mo kala, e na mo kala Facebook yoɓata, walla TikTok, walla YouTube, na mo kala. Donc, ko e jama on anndu ɗum, ɗum kadi ko yeɗeede. Si tawi a waawata, a waɗata. Enfin, c'est pour vous dire que na mo kala monétisete. Haray mo kala ko yo anndu réalité ji ɗin, annda vérité ji ɗin, annda kadi ko du'a ko waɗeede. Wano janngo, inchallah, en yewtay fii Bawuri, yewten fii piiji buy Lagine ton, e wondi arde. E ko anndingol on kadi le 6 octobre, haray Safa Diallo o joua e Amérique. E ɗum ɗon kadi haray fof no tora yawgol sutena mo. Aɗon anndi ko artiste jo men wonirɗo Jamaïque, wakkiliiɗo, o décidi argol New York waɗa ton concert. E haray fof no habba. Haray ko anndingol on kadi le 28 septembre 2024, Haray Sayfon Balde joue ka Esplanade Grand Théâtre. E haray kadi fop no habba. Enfin, événement ji buy no woodi d'ici fin de l'année. Kono enen, si Allah lanɗo jaɓi, tout passera ici dans notre téléphone. Et nous sommes fiers de vous aussi, Monsieur Souma. E mo kala ko yo wakkilo. E détermino, c'est une question de temps. E hannde fof no reeni ko fewndi ko Mali e Burkina haa Niger. E Monsieur Sadou, awa hannde ɗon wakkiliye. Franchement, hiɗon wakkili. Faami, hiɗon wakkili fota fota. Donc, franchement, je sais pas pourquoi tous ces étoiles, mais je vous remercie pour les étoiles, Monsieur Sadou Baldé, et pour votre geste, n'est-ce pas? Un geste très bon. Merci, que Dieu vous protège. À toutes les personnes qui m'ont fait des étoiles. Alors, chers Guinéens, hannde, en fow men, ko yen wakkilo. Ɓe wonɓe soƴude ɗo fof innde Dumbuya, dabbude haala ko balɗe tati. Tati pet. Ko enen ɓe suusi, kono ɓe suusta wolande Dumbuya goonga. N'est-ce pas? Enen non, ay, ɗa anndi fello ka, ka joli wo ko ɗon ƴawrirte goonga fulɓe ɓen. Hannde ɓe suusata yaltude wolana Dumbuya goonga, parce que non fusay ɓe kolooje. Donc, voilà. J'aime ce que tu fais. Merci beaucoup, monsieur Sado Corbon Baldé. Et franchement, ça montre que vous aimez trop ce que je fais. Et merci pour votre soutien. Merci pour les étoiles aussi. Parce que cela montre... Oh là là. Oh, monsieur Sado. Mais quel honneur. Non, sa waɗani lan haa haray, ça me va trop au cœur. Merci beaucoup. Merci. Peut-être no woodi kadi no ɓe yiɗa ko mi watta kon. Kono hikka Monsieur Sadou o no yiɗi no mi wayi non. Eɓe ƴedde kadi kaalisiiji maɓɓe ɗin ɓe waɗana en. E franchement, haray no hawni. Woodi yimɓe wonɓe landaade lan fii ñeeloy. Bon, ñeeloy no e jam. Ɗon anndi ñeeloy, e hannde so on ndaari, on taway alaa ko feƴƴata. Ñeeloy 2019, 2020, hari goɗɗo suustaa hay ndaarude ñeeloy, ko menen arno holli ɗum ko fenaande. E kono hannde, alhamdulillahi rabbil alamin, on anndi ko woni réalité saare Conakry nden. Faami? Ñeeloy, il n'est pas comme avant. Ɗon anndi ɓe créino ɗo cercle, ɓe créino ɗo ko wiyetee kon temple. Hay ɓe créi temple. Ɓe waɗi dossier ji. Monsieur Sadou, merci. Ɓe waɗi dossier ji buy. Merci, monsieur Sadou. Waɗani en ɗo 1000 étoiles. C'est beaucoup même. Hein? Monsieur Ñeeloy en e Korboya en. Ɓe waɗan ma temple. Ɓe waɗi hooreejo on Madik. Wo ko fii sutenugol Mamadi Doumbouya. Kono on yi'ino ɓe saakori ton non ka. Na enen haali fii ɗum. Ɗum non fof ɗen anndi ko honno ɗum feƴƴiri, ko honno ɗum yiilondiri nder ton, parce que ɓe wattuno toragol, ɓe watti lanndagol telefonji. On sumaari hino ton, o jiwo inneteeɗo tigi. Hino to, ari hino ton ɓe buy, ɓe yahi haa conflit woni hakkunde maɓɓe, ɓe faala hay wartindirde, ɓe faala piirude, mais menen, men fanki, men accidi ɓe ton e mum. Parce que eɗen adde reenina ko marsata. No wawi ko wudi premier woni yangaade ɗo, no inna, "Retrouvez-moi Koya avec mon frère Takana." Ça ne sert à rien. Parce que ko honno ko wadde, ça ne sert à rien. Oh, monsieur Sadou. Oh, po, po, po. Mais quel cadeau? Iye? Awa, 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 monsieur Sadou, aujourd'hui là, vous allez me gâter, hein? Regardez ça vous-même. Et 2000 étoiles. Super étoile même. Ye? Anndi non oo ɗoo hollay lan woni no yiɗimmi. Hein? Ɓe lanndino ɗoo, mi anndaa si ko 3000 téléphone e si ko 2000 téléphone. Mamadi Doumbouya ndaari kaydiir ndin. Waɗi ni, waɗi ni. Téléphone, ɗum ɗoo fof téléphone fii communiquegol. Non, non, non. Oɗo Saratu Ba, merci beaucoup. Big up à toi, Sadou Balde. Merci. Non. Oɗo wo si je suis écouté Malik. Mi nani ko miiji wowlude kon. Ɗum ko miijo non. Ta haaju mo wonu e ɗum. Parce que ko woli ɗon kon fof mo inni o ƴettu deftere o wondira o suusta. Sikka. C'est un frère, hein. Mais je pense que sa inni Malik ko wolɗa kon ɗon fof ƴetti deftere wondira. Hande ni sa darni Malik, a landike mo. Ko fewno soutenirɗa Mamadi Doumbouya? Il peut pas t'expliquer ça. Même si je l'invite ici, quand il lui pose la question, Malik, pourquoi tu soutiens Doumbouya? Argument ji ɗi o jonnata ma ɗin, a tawa ce n'est pas argument valable. Rien. Ay ɗo, c'est-à-dire, quand il lui pose la question, il peut pas te répondre. Billahi, wallahi, tallahi. Parce que kanko tigi, peut-être c'est par un règlement de compte qu'il soutient Doumbouya. Moi, je vous dis ça, hein. Je vous dis ça. Je vous dis ça. Wallahi ne, sa landike mo ni, so fuɗɗike yewde tun, a tawa il est infiltré. No woodi ko metti mo, haa o inni o soutenay Mamadi Doumbouya. Mais toujours la vengeance et la regret. Parce que menen, on se connaît, c'est un frère. Il a son opinion. Mais je sais qu'aujourd'hui, il peut pas faire mille partages. Les Guinéens ne peuvent pas l'écouter dans ses voyages-là. Nous, on s'en fout de ça. Ça ne nous intéresse pas. Nous, ce qui nous intéresse même, c'est Mamadi Doumbouya. Il dit il défend Doumbouya. Il va défendre l'intérêt de Doumbouya. Mais qui est Doumbouya d'abord? On ko force spéciale. Ko militaire jo. Kono o défendirta Doumbouya? Est-ce que Doumbouya une fois dit qu'il a besoin d'un soutien d'un blogueur? Est-ce que ando i Doumbouya no wola fi blogueur jo? C'est que s'il était fort, il va créer un parti politique, il va combattre Doumbouya. C'est là-bas que moi je vais le soutenir, mais quand je le vois dire que je suis dans l'esprit de Doumbouya, et je sais que même Doumbouya ne le calcule pas, c'est déplorable. Ça, c'est non événement, ta haaju mo woni e ɗum. Ɗum na huunde nde anan ɗon hoore mon on doit wadde hakkille mon e ɗum. Tu vois, c'est pas quelque chose que vous devez trop calculer. S'il peut quelque chose là, il n'a qu'à rentrer en Guinée, il fait pour Doumbouya. On a vu le moment que Doumbouya revenait en Turquie. On a tout vu. Ta goto wata e daynude ɗo. Ta wattore mon fayɓe quoi. Ta on jaɓi ɗin piiji go ɗayna on. Vous comprenez? Soyez fort. Et ce que nous, on peut faire, kala communicant jo wonɗo communiquude innde Doumbouya, il peut rien faire. Rien absolument. Hakkunde e Allah, kala wonɗo communiquude ɗo innde Doumbouya, min si mi addi mo ɗo direct, face en face, mi tappay mo, tapi. Hara janngo wata e ɓantagol. Sa landike ɓe ɗo ko ɓeynata. Chacun est libre de choisir son camp. Hannde sa inni Madik, ah, Madik ko hollan kon ɗum Doumbouya golli depuis le 5 septembre. Sa landike mo ɗo kon ɗum Doumbouya golli, on no hollata ma. Doumbouya waɗi pont, hara ko ndarotoɗo. Doumbouya waɗi laawol. Doumbouya moƴƴinani Lagine fii ka courant heɓo. Duuɓi 3 Doumbouya no ɗo ka. Ko ɗum Doumbouya apportani Lagine sina sale boulot. Mais vous-même, vous devez comprendre, nous, on n'a pas un combat avec un blogueur qui dit, c'est-à-dire, qui n'est même pas dans le système maintenant. Mo faala wontude mise à jour, mais c'est impossible, c'est trop tard. Vous comprenez? Hannde, enen na Madik marduɗen gere. Enen ko enen e Doumbouya. Ko enen e Doumbouya mardi affaire. En wata Madik na ministre, na o directeur, na o préfet, na o sous-préfet. Kon on o représente au sein de CNRD, na o membre de CNRD. Il parle seulement pour parler. Sinon, moi, je vois pas, il représente rien au sein de CNRD. Rien, rien absolument. Rien. Au moins, dans l'UFDG, hari ɓe halfini mo bete sal ndu, to so ko hay si no fandi, on l'a assuré responsabilité quand même. N'est-ce pas? Mais hannde au sein de CNRD, na o membre de CNRD, na o membre de CNT, na o membre de force spéciale, na o membre de Doumbouya. Ça vous dit quoi? Ça veut rien dire. Ɗum na fuy non. Mo faala o innay ɗo Dumbuya ko baabe makko, moi, ça ne me dérange pas. Mo faala, parce que nous, on connaît la vérité, on connaît la réalité de ce pays, mon cher. Faamine ko ɗum woni réalité o. Donc, na yo on ƴettu ɗum, waɗon ɗum mal walla ko parce que qu'est-ce qu'il peut? Rien absolument. O waawata changeande Dumbuya e fus. Hannde, si mo waawno wallude Dumbuya, o addanayno Dumbuya peut-être des experts, ou bien o addana Dumbuya des financiers. A, o yaha o ƴetta yimɓe Canada, o adda ɓe ko Dumbuya, ɓe waɗa projet. Ɓe waɗa laawol, walla ɓe waɗa pont, walla ɓe waɗa ngesa. Haray ɗo en annday, voilà, voilà, Madik, mais wattagol ɗo tenue on, voilà, il fait des bruits, ça veut rien dire. Moi, je vois ça inutile quand même. Inutile, inutile, nothing, fus, rien absolument. Ko wolde ɗon gon fof, peut-être il parle seulement parce qu'il a vu Singleton et il veut pas perdre. Mais ils vont perdre parce que c'est des perdants. Et puis on va se retrouver en Guinée. Il va dire, ouais, tu m'avais dit ça. Mi calcula ɗum. Je ne calcule pas ça, moi. Moi, je vois ça inutile. Regardez son frère Kader Yomba. Depuis 3 ans, mo dogude ɓaawo CNRD, mais ko ko tora o ñaamata. Hay préfet Dibireka wonata, na fii Dabola. Fof sa chef quartier o nometaake. C'est comme ça. Mohamed de Paris, hein. Takkana Zayon en. E Kader Yomba en. Siga ɓe yimɓe ɗo, c'est des personnes qui n'ont même pas de camp. Ko kala arɗo, jonni ɓe ko ɓe ñaama. Ils restent dans ça. Et nous sommes dans l'esprit de général. C'est eux-mêmes qui disaient qu'ils sont dans l'esprit de Cellou Dalein. C'est les mêmes personnes qui disaient que je suis dans l'esprit d'Alpha Condé. C'est les mêmes personnes qui font les mêmes jeux ici. Nous, ces gens-là ne nous étonnent pas, hein. Andi on mo duwa ma ŋalɗinde, ko neɗɗo mo a anndaa filum falum mum. Hara a anndaa, voilà, ko honɗum woni base makko on, ko honɗum woni revenu. Non, ça me dit rien. Parce que Madik dit là, je pense que il fait juste que pour que le CNRD lui fasse regard, sinon il y a rien. CNRD ne le calcule pas beaucoup. CNRD, ɓe mari ɓen important, ɓe nomi ɓen fof ministre. Tu peux pas comparer Madik et Moussa Moïse. Tu peux pas comparer Madik et Dansa Kourouma. Tu peux pas comparer Madik à Mandiang Sidibé. Tu peux pas comparer Madik et, comment on appelle, de Tata Kourou et d'autres, et d'autres. Il y a combien de diaspora dans le gouvernement de CNRD? Et pourquoi on l'a pas nommé lui? C'est ça que vous devez lui poser. Fii honɗun a Madik, a yahi Lagine, CNRD nomaali ma ministre, ɓe waɗaali ma hay préfet walla sous-préfet. Tu es dans l'esprit de Mamadi Doumbouya. Ils sont venus au palais pour dire que voilà, Mamadi, nous sommes là, nous sommes des jeunes engagés, on va te soutenir. Mamadi Doumbouya, kala haalanɗo mo ɗum, il dit ok. Il dit pas non, mais il prend pas ça en considération. Parce que hannde min ni, si min ni Doumbouya miɗo soutenir mo. Onon tigi o yahay Doumbouya nomi lan nokku goo direct. Parce que mo anndi poids on, il sait de quoi je peux apporter. Doumbouya ƴettata neɗɗo mo wallata mo. Ousmane Gawal no endu mo gerda ton e Kaya. Gerda ton e hayaare makko. Madiki girritike ɗo ko Ousmane Gawal ɗayni mo ka. Fii terrain. Sikki ɗum ɗo na e ɓaawo mo waɗi ko live ɗo landiɗen mo. O haalani en fof. Donc na on ƴettu ko wolta ɗon kon problème. Moi, je pense que c'est un frère, s'il a besoin de makko mi nodday mo, on parle, voilà, c'est tout, hein. Sinon, en vérité, si CNRD no considéri mo, yo ɓe nomu mo ministre. Hannde Madik, si ɓe waɗino mo ministre, mi nayno. Non, franchement, il a une bonne relation avec Mamadi Doumbouya. Mais il n'a pas une relation avec Mamadi Doumbouya, hein. Eh, mais c'est clair. Hannde ni, min, hara ko Madik laamino Lagine. Hara no ko mi ministre jo. Hannde si tu as une bonne relation avec Doumbouya, ko piiji ɗiɗi, ko soit wona conseiller makko, ma wona ministre jo makko. Ou bien, c'est clair. Argol tun inna, non, je suis dans l'esprit de président Mamadi Doumbouya, et voilà, ça n'est rien, ça. Faami. Bon, mi anndaa honto Jani Alpha, peut-être il est en Europe. Nous, on parle pas. Ko huunde laaɓunde non. Donc, taw on tampin hoore mon fii ɗin piiji ɗi anndanɗon hoore mon. Ko non ko fii Madik ko bonnata on hakkil. Pourquoi vous calculez ça? Min ko si ɓe nomi mo ɗo ministre, min nanno o voilà e jaa. Oɗo hari no wondi e Doumbouya, hein? Oh non, franchement, Doumbouya est reconnaissant, mais après, Mohamed de Paris, hay Eri Korka no ɓuri Mohamed de Paris. Eddie Korka est nommé quelque part des délégués des ministres de la sécurité. Eddie Korka, il était en France avec Mohamed de Paris. Mais hande Mohamed de Paris, ko hombo nomi mo hay chef quartier? Hay ka o woni ɗon ko e location o woni. Il n'a pas quoi manger. Moi, je vous parle à la connaissance de cause. Donc, ce gars-là, il peut pas en dire quelque chose. Peut-être, là, ko onon ɓe mari ko ɓe haalna goɗɗum. Mais toute une personne qui parle au nom de Mamadi Doumbouya, le jour que tu t'adresses à moi, tu vas lire l'air. Lire l'air même. Parce que ka mi tegata ma ɗon, tu vas sentir mal. Voilà. Donc, ɗum woni nder ton. Min ko mi nata on ko wone yimɓe wonɓe très direct. N'acceptez pas d'être manipulé par des vauriens qui vont jamais vous dire la vérité. Que Dieu vous protège. Pay Kusare, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗe a payle. Je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.